Gunnar heiti ég. Gunnar Tómasson. Þú ert frá hverjum sér? Ég frá Ísafjörði, eða Þorbjörn. Ég Þorbjörn Gjörður. Hvað þið að veiða helst? Við erum mest í bolfiski. Hvað sagði? Mikrofonen þannig að þið heyra hans ég bara Kveikja á streyminu, hingra bara örlítið og gefa þér mest. Okay. Jæja, góðan daginn. Komið öll sæl og innilega velkomin á fund Samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi. Þetta annar fundurinn í 4 funda röð sem eru haldnir undir yfirskriftinni Samtal sjávarútveg. Ég heiti Þórlindur Kjartansson og stýri fundinum. Þetta sem sagt annar af 4. Við byrjuðum þetta í síðustu viku á aldeilis góðum fundi þar sem var húsfullir að tala gagnsæi í sjávarútvegi. Sá næsti áætlaður 11. mars á miðvikudaginn eftir viku og síðasti í röðinni þann 18. mars. Við ætlum að tala þá, sem sagt, næst tölum við hvernig samfélagi getur notið sem mest ábata af sjávarútveginum og á síðasta fundinum ætlum við að ræða nýsköpun. Allir fundirnir eru hér á messanum á Granda, en í dag sem sagt okkar viðfangsefni umhverfismál. Yfirskrift fundarins hér uppi á skjám, hvernig getur sjávarútvegur gert betur í umhverfismálum. Nú fundurinn í beinni útsendingu á YouTube rás SFS. Það ástæðan fyrir ég stóð hérna eins og álka í nokkrar sekundur áður en að fundurinn byrjaði að ég var að biðja eftir merki að streymið væri komið á. Nú það mikilvægt að hafa í huga og ítreka að þessi fundir sem við erum að halda þeir hafa raunverulegan tilgang. Það boðað til þessa fundaraðar til þess að eiga raunverulegt samtal. Samtök fyrirtækja í sjávarútvegi hafa beðið fólk með ólíkan bakgrunn að koma og leggja í púkkið sínar hugmyndir og vangaveltur málefnin. Það eðli þess að eiga samtal að bæði hlusta og tala, kenna og læra og þoka vonandi umræðina áfram og komast nær kjarna málana. En eins og ég nefndi í upphafi síðasta fundar þá skila kannski fundirnir ekki alltaf niðurstöðu og svona umræða skilar ekki alltaf niðurstöðu, en jafnvel þó hún gerir það ekki þá gerir hún gagn og skilar þar með einhverjum árangri. Nú ég fæddur uppalinn í sjávarplássi og man vel eftir því í minni barnæsku að það var talað umhverfismál í tengslu við sjávarútveg. Það var reyndar ekki kallað umhverfismál, en ég man mikið eftir umræðu málefni sem mundu flokkast sem slík, umgengni hafið og áhrif veiðarfæra á sjávarbotninn og þar fram eftir götunum.
Og það líka þannig sem betur fer að í gegnum tíðina hafa orðið mikla framfarir í umhverfismálum. Besta leiðin til þess að ýta á slíka framfarir virðist nú að vera svo að þegar það fer saman fjárhagslegir hagsmunir og góð umgengni við umhverfið, og þetta gerist oft sem betur fer. Það eru bæði fjárhagslegir og umhverfislegir hagsmunir sem að fylgja því að fara sparlega með það sem að þarf til útgerðarinnar. En þótt að fjárhagslega hvatningin sé mikilvæg, það má ekki horfa fram hjá því að góð umgengni við náttúruna ætti líka að vera takmark í sjálfu sér. Það líka siðferðisleg skylda að koma vel fram gagnvart náttúru og auðlind og umhverfi. Og þar held ég að íslenskur sjávarútvegur byggja á ágætlega traustum grunni, af því að í okkar sjósókn frá aldaöðli felst auðvitað virðing fyrir náttúrunni, óttablandin virðing, og í slíkum samfélögum almennt séð þeim sem að sækja og nýta auðlindina ágætlega treystandi til þess að fara vel með hana. Og þetta einn anginn af því sem með Ísland, að sjávarútvegurinn ekki bara atvinnugrein, heldur ákveðin undirstaða í okkar svona þjóðarvitund. Og það sem það nú málið, að þá eru allir með skoðanir á sjávarútvegi. Og það þess vegna sem að það þarf að hlusta á svo margar raddir og gefa þeim gaum. SFS hefur beðið frummælendur á þessum fundi að fjalla málefnið út frá sínu eigin sjónarhorni, beita sinni eigin sérþekkingu og hugmyndaflugi til að setja fram sína vangaveltur, og niðurstaðan og það sem kemur fram á þessum fundum síðan nýtt áfram til stefnumótunar og niðurstöður sem að verða kynntar á fundi á ársþingi samtaka fyrirtækja sjávarútvegi í byrjun maí. Og ég veit að forsvarsfólk SFS frummælendum mjög þakklátt fyrir að gefa sér tíma til þess að hugsa málefnið og koma hér fram og leggja sitt til umræðunnar. Líka auðvitað öllum þeim sem hafa gefið sér tíma til þess að koma hingað í dag. Takk kærlega fyrir það. Þetta mikilvæg umræða og hluti af mjög mikilvægu samtali. Við höfum takmarkaðan tíma, ætlum að nýta hann vel. Hérna eru 4 framúrskarandi frummælendur sem að hver sig hefur dýrmæta innsýn í málefnið. Fyrstur ætlar að tala Halldór Þorgeirsson, formaður loftslagsráðs. Ég ætla að segja aðeins meira áður en leyfa að standa upp. Svo ætlar Greta María Gretarsdóttir, forstjóri Krónunnar, að tala. Þriðji framsögumaðurinn Gunnar Tómasson, framkvæmdastjóri Þorbjarnar í Grindavík, og sá fjórði í röðinni Andri Snær Magnason, rithöfundur, sem gaf einmitt út bókina tímann og vatnið í haust og þekktur langt út fyrir Íslands strendur og lögsögu fyrir framlag sitt til umræðunar umhverfismál. Frummælendur tala hérna úr þessu púlti sem við erum með í láni frá Sjóminjasafninu. Við þökkum fyrir lánið. Þegar að frummælendur hafa talað, þá eiga sér stað hér umræður úr sal. Heiðrún Lind Martinsdóttir, framkvæmdastjóri SFS, mun bætast við pallborðið og við munum eiga stutt samtal hér og reyna að ljúka þessu svolítið fyrir 11. Hér á messanum mikill atvinnurekstur í gangi, eins og þið væntanlega mörg viti, þannig að við viljum gefa þeim tækifæri til þess að endurraða salnum fyrir hádegismatinn, það þeirra business, þannig að við slítum fundi rétt fyrir 11. Og þá okkur ekkert að vandbúnaði og ég býð þá þig velkomin í pontu, Halldór, gjörðu það svo vel. Kæra þakkir og ég mjög þakkláttur fyrir að fá að vera með ykkur hérna. Og þegar að Hildur óskaði eftir ég yrði hérna með ykkur, þá hafa farið mjög margar hugsanir í gang. Og ég búinn að skrifa nokkra svona heimastíla. Það eru svona ræður sem að menn skrifa svona fyrirfram. Og þið getið fengið að lesa það. Ég get mér sér sett á netið. En ég komst að þeirri niðurstöðu að ég þyrfti bara að rífa þá alla og fá að tala eins bara beint við ykkur. Og sko eitt af því sem að Hildur sagði að við viljum að sjónarhorn
þeirra sem er búið að koma hérna komi fram. Og eins og oft hefur verið sagt að þá stendur sjávarútvegurinn á tímamótum, en það er ekkert mikla fréttir vegna þess að raunverulega jörðin öll stendur á tímamótum. Þannig að það er svo mikilvægt að þið sem að hrærist í sjávarútvegi frá degi til dags fara ekki að halda að þið séu eitthvað sérstök, að það sé bara þið sem standi á tímamótum. Og svo fór ég aðeins að hugsa sko, hvert er mitt sjónarhorn. Andri Snær kemur hérna eftir og ég hafði nú átt von á því að hann kæmi fyrstur. Þannig að þegar ég var að hugsa þetta þá hugsaði ég nú þannig að þið væri búin að heyra frá honum, en það sem að hann hjálpaði mér mjög mikið með sinni frábæri bók er að hjálpa okkur að hugsa söguna. Við þurfum, þegar við horfum til framtíðar, þá þurfum við náttúrulega alltaf að gera það í ljósi sögunar. Og ég naut þeirra forréttinda að Halldór, sem ég nú nefndur eftir, hann beið ansi lengi með að finna sér konfang, þannig að hann var orðinn nokkuð fullorðinn, fæddur 1890. Amma mín, ég er að fylla inn í Excel-töflunum sem Andri er með. Amma mín var fædd 1907 og það var löngu áður en þetta hugtak sjávarútvegur var fundið upp. Og það væri, þú varst að nefna áðan að umhverfismál væri kannski eitthvað nýtt orð. Sjávarútvegur er líka frekar nýtt orð og ég held að ef maður hefði talað við þetta fólk á þeim tíma og maður geti farið tilbaka, þá voru þau ekkert að tala sjávarútveg. Þetta var bara lífið sjálft. Og það sem er að gerast núna hnattrænt, og ég vil bara segja þetta mjög skýrt, það sem er að gerast núna hnattrænt, við erum að fatta það aftur, að við sem menn og konur á þessari jörð, við erum ekkert án lífríkisins. Við teljum að við getum litið á lífríki sem eitthvað sem við nýtum, og það gerum við, það sjálfsögðu, og þurfum að gera og mikilvægt að gera. En ef að grunnþættir lífríkisins virka ekki, þá erum við í miklum vandræðum. Og mér langar aðeins líka, því að þeir að setja þetta í samhengi við stefnumörkun, að þá held ég sem er mikilvægt að við tölum svolítið hreint út hvernig stefna er almennt mörkuð, og það er algjör misskilningur að mínum mati að stefna sé einhver leyti byggð algjörlega á vitsmunalegri greining og staðreyndum. Góð stefnumörkun byggir á innsæi og það er hlutur sem að við kannski svona horfumst ekki alltaf augu við. Svo þetta sé mjög mikilvægt að við séum ekki hrædd við það að horfa á þessa hluti gegnum innsæi. Og hvað er innsæi? Innsæi er beinn skilningur sem er óháður rökhugsun. Og það er hluti sem við vitum, þó við vitum ekki hvers vegna við vitum það. Og það er fyrst og fremst það sem ég held að hafi knúið þá brautarundur áfram sem að lögðu grunn að þeim lífsskilyrðum sem við búum við í dag. Ég ætla ekki að fara nánar í söguna, en við erum að horfa til framtíðar. En við erum að horfa til framtíðar í ljósi sögunar og því sem við getum lært af sögunni. Og það er mikið talað nýsköpun í dag. Þegar ég var að alast upp, þá vissi ég ekki hvað nýsköpun var, en ég vissi hvað nýsköpunartogari var. Vegna þess að afi var vaktmaður í nýsköpunartogara. Og ég held að við þurfum að svolítið að hugsa það, hvað er nýsköpun í huga ungs fólks í dag og hvað þarf hann að vera. Og ég tala áðan innsæi, og innsæi er mjög sterkt þegar maður er að byggja á reynslu. Og kannski besta dæmi innsæi er ratvísi, eða það að finna höfn í vondu veðri. En í dag erum við að fara inn á algjörlega óþekkta vegferð. Og við þurfum bara að tala hreint út þetta. Og það sem eru góðu fréttirnar, ég vil alltaf byrja fyrst á góðu fréttunum. Góðu fréttirnar er að við höfum tíma, en við höfum takmarkaðan tíma. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að við notum þennan tíma. Og missum ekki, sóum ekki frekari tíma. Við höfum raunverulega sem mannkyn sóað töluvert löngum tíma. Og mér langar kannski aðeins að fara nokkrum orðum
vitum við nóg til þess að grípa til aðgerða, því það oft spurt og því oft haldið á lofti að stóra vandamáli í loftslagsmálum að þetta svo flókið. Það ekki rétt og það mjög mikilvægt að horfast í augu við það. Og nú hef ég sjálfur, og það var talað að ættum að byggja á okkar sjónarhornin, og ég hef sjálfur unnið á alþjóðavettvangi starfað á alþjóðavettvangi erlendis í 14 ár en verið virkur á alþjóðavettvangi lengur. Og ég vil bara segja það alveg hreint út hér, vísindin ekki vandamál þegar kemur að marka stefnu í loftslagsmálum. Og við höfum vitað nóg mjög lengi. Það sem við höfum ekki geta gert að gera grein fyrir hvað þetta þýddi, hvernig við ættum að bregðast við. Og við erum núna að fara í mjög spennandi tíma að mínu mati og við höfum raunverulega 2 leiðir í gegnum þetta. Við getum farið í gegnum næstu 30 árin byggt á óskhyggju og von og það mun leiða til töluvert mikið mun meiri hörmunga heldur en nauðsynlegar eru. Og þess vegna það svo spennandi þetta viðfangsefni jarðarbúa núna að takast á við loftslagsvandann. Og þar held ég sem mikilvægt og þarna vil ég enda á því að koma með 2 áskoranir til ykkar. Önnur svona samkeppnisáskorun og hinn snýst ógnir. Að mínu viti snýst raunverulega forystra í rekstri fyrirtækja að horfast í augu við staðreyndir og sjá tækifærin í ógnunum. Og íslenskur sjávarútvegur hefur mjög mikið forskot í því að verða samkeppnishæfur í framtíðarhagkerfi jarðarbúa. Hvað mun einkenna framtíðarhagkerfi jarðarbúa? Það verður kolefnishlutlaust. Því ef það ekki kolefnishlutlaust, þá verður ekkert framtíðarhagkerfi. Þannig að það mjög mikilvægt að við ekkert að flækja málið með þessu. Og hvers vegna segi ég það að Ísland hafi forskot? Það stutt á miðin. Við kunnum að sækja fisk, við erum með aðgangar hreinni orku. Sjávarútvegurinn hefur náð árangri, en sjávarútvegurinn á mjög mikið inni í þeim árangri. Og það verður borgað meira. Þeir sem kaupa fisk, þeir vilja borða fisk sem með lágt kolefnisspor. Við erum ekkert að velkjast í vafa það. En þá langar mig að enda á ógnarumræðu. Því að ég held að það þurfi líka að horfast í augu við staðreyndir. Ég sagði hérna áðan að vísindin væri mjög traust og það væri raunverulega, við erum búin að vita mjög lengi hverju við stöndum frammi fyrir. En það ein undantekning og það súrnun hafsins. Og ég held að við erum bara að vera með svolítið hreinskilni í þessu. Og ég hef sjálfur unnið þessu lengi og með vísindalegan bakgrunn. Mér aldrei brugðið eins mikið eins og þegar ég las súrnun hafsins og ég hef rætt þetta við góðan vinn minn Kristján Þórarinsson margsinnis. Við áttum ekkert von á þessu. Við erum bara að vera hreinskilin. Og við getum ekki, það ekki hægt og við skulum ekki trúa fólki sem segir ykkur það. Það ekki hægt að spá fyrir hvernig viðskkerfi jarðarinnar hafsins bregðast við súrnun. Vegna þess að þetta algjörlega nýtt fyrir þessa lífverur. Og þess vegna, og þetta áskorunin, Ísland þarf að fara í sama ham í að berjast og vekja athygli á hættum samfara súrnun hafsins og við gerðum á sínum tíma gagnvart þrávirkum lífrænum efnum. Og ég segi að Magnús Jónasson að drekka sér te, hann drekkur ekki kaffi. Sko, það ég veit alveg hvernig hafið á litin, það blátt. Og það svo mikilvægt að við látum ekki staðreyndir vill okkur að leið. En Ísland fór í frontinn í því að berjast gegn þrávirkum lífrænum efnum og losun þeirra í hafið. Við þurfum á sama hátt að fara í frontinn þegar kemur að vekja athygli jarðarbúa á hættum samfara súrnun hafsins. Svo ætla ég enda á að selja bók, má ég það ekki líka?
Ég ætla bara að nefna það að það komin út bók á alþjóðavettvangi, kom út í síðustu viku og hún heitir Framtíðin sem við veljum, að lifa af loftslagskrísuna. Og þetta ekki hræðslubók, þetta bók sem mun gera okkur mjög bjartsýn, en það mjög mikilvægt að bjartsýni sé trúverðug, hún sé byggð á því að horfast í augu við staðreyndir, en líka þarf hún að byggjast á trú á manninn og getu hans til þess að leysa úrlausnarefni. Takk fyrir. Við þökkum Halldóri fyrir hans framsögu. Ég þarf náttúrulega ekki að taka það fram að það verður ekki mikil miskunn með fleiri framíköll. Og meðan á ræðum fundarmanna stendur, ég ætla þó að nefna það með basískt og súrt, eins og ég skil það að það nú bara svona róf, eins og það til dæmis róf að vera hávaxinn, þannig að ég ákveðið hávaxinn, alveg eins og hafið ákveðið súrt, bara ekki mjög, sko. Og þá kallast það eitthvað annað. Herðu, ég ætla að bjóða þá velkomna. Það er ekki mjög súr. Ég get orðið mjög súr ef það verður fleiri framíköll. Ég ætla að bjóða Gretu Maríu Gretarsdóttur, forstjóra Krónunnar, næsta í púltið. Gjör svo vel. Góðan daginn, gaman að sjá okkur svo mörg. Ég hafði orðað því við samanlendið mínar fyrir fundinn að ég væri úr Sjávarþorpi og pabbi minn skipstjóri og Gnúp úr Grindavík, en ég ólst upp á Flateyri. Og þegar ég var að alast upp í svona Sjávarþorpi þá náttúrulega bjóst maður alltaf við því að maður myndi vinna við það sem allir aðrir í þorpinu var að vinna við í framtíðinni. Þannig að þetta kannski sem ég hef komist næst því, það að vera hér í dag. Þannig að sönn ánægja að fá að vera með ykkur. Mér langar aðeins að segja ykkur svona hvað við höfum verið að gera í Krónunni og hvernig við höfum verið að nálgast svona okkar samfélagslegu ábyrgð. Og meðal annars þá get ég nefnt dæmi samfara því hvað ég sé til að sjávarútvegurinn geti gert. En ég ætla svona aðeins bara að fá að byrja því að segja að umhverfismál eru góðu business. Við í Krónunni erum fyrst og fremst að keppa á verðum og erum alltaf að keppast að því hvernig við getum á hverjum degi komum vörum til viðskiptavina á sem ódýrastan hátt. Og við höfum lagt gríðarlega mikla áherslu á umhverfismál og verið að segja frá því það hvað við höfum verið að gera og það hefur svo sannarlega skilað sér. Og ég alveg sammála því að í framtíðinni munu viðskiptavinir, þeir munu velja vörur þar sem þeir vita nákvæmlega upprunarinnar, hvort fiskurinn sé, hvar hann veiddur og hversu mikið kolefnisspor hann og ég sé jafnvel fyrir mér í framtíðinni þá munum við ekki bara segja að hann veiddur við Íslandsstrendur heldur nákvæmlega hvar við Íslandsstrendur hann veiddur. En mér langar aðeins að byrja að Gallup gerir rannsókn núna í janúar það var umhverfiskönnun Gallup, það hver ber ábyrgð á aðgerðum í loftslagsmálum. Og tæp 85% segja að það séu fyrirtæki sem að bera ábyrgð á því að grípa til aðgerða. Og það þá okkar allra hérna inni sem að eru að stýra fyrirtækjum að taka það til okkar og það gerum við í Krónunni svo sannarlega því að við erum í alvörunni, þá finnst okkur þetta vera okkar ábyrgð. Og í krafti stærðar okkar getum við haft árið til góðs og við ætlum að leita sífellt leiða til þess að sýna samfélagslega ábyrgð í verki. Við fáum náttúrulega gríðarlega mikið magna heimsóknum og erum með mikla nálægð við viðskiptavini og við trúum því að við getum búið til betra samfélag með því sem við erum að gera. Þannig að samfélagið á morgun verður betra en samfélagið í dag. Og við leggjum áherslu, við erum, eins og segi, samfélagslega ábyrgðin okkar eru umhverfismálin, þau skipa stóran sess, en líka lýðheilsan, við leggjum mikla áherslu á að bjóða hollari kosti, að draga úr sykurneyslu og erum að hugsa uppröðun og búðin út frá því. Og síðan þetta upplýsta val sem tengist líka inn á kolefnissporið. Því við teljum, það okkar hlutverk að koma þeim upplýsingum til viðskiptavina sem að þeir þurfa til þess að geta tekið upplýsta ákvörðun. Þannig að leið og fyrirtæki munu byrja að birta sitt kolefnisspor af sínum vörum, þá erum við tilbúin að birta það, þannig að viðskiptavinurinn getur haft það í hendinni allan daginn. Þannig að viðskiptavinurinn stendur á búðagólfinu, hann með 2 vörur fyrir framan sig og hann getur tekið ákvörðun.
hann getur tekið ákvörðun út frá umhverfissjónarmiðum eða einhverju öðru. Og við sjáum það að það eru fleiri og fleiri sem að taka, eins og við, afstöðu með umhverfinu og velja umhverfisvænni kosti. En við vitum alveg að við stöndum frammi fyrir vandamáli, en við vitum ekkert endilega hvernig við ætlum að leysa nákvæmlega hlýnun jarðar. En við hugsum þetta bara þannig að það eru litlu skrefin sem að skipta máli. Og við höfum gert ýmislegt, til dæmis að minnka orkuneyslu með því að velja betri kerfi og ég veit að eins og í sjávarútveginum það eru kælikerfi og auðvitað er mikil fjárfesting að skipta þeim út en meðan maður kannski ekki tilbúin í það þá getur maður valið kælimiðil sem virkar á sama kerfi og er með þá minni mengunarstöðul eða GFP-stöðul. Síðan bara í allri starfseminni, hvað getur maður gert til þess að minnka áhrifin? Við hugsum mikið hvað er einnota sem við getum haft fjölnota og meðal annars þá fórum við að flytja inn til okkar ást og grænmeti í fjölnotakössum sem eru þá í hringrás í staðinn fyrir að vera að nota einnota. Maður sér rosalega mikið á skrifstofum ennþá pappabolla eða frauðplastbolla. Akkur eru ekki allir bara komin með glerkönnur eða glerglös undir vatnið á kaffið. Það á að vera mjög auðvelt skref af því að allir eru með einhver eldhúsaðstöðu sem hægt er að vaska upp eða setja uppþvottavél fyrir bakvið. Og síðan eru líka bara umbúðirnar og að því ég veit það er svona viðkvæmt mál því það er rosalega svona grá og þunn lína milli matarsóunar og umbúðarsóunar. Af því að plast er gott í það að auka geymsluþol þannig að matvælinn geymist lengur en á sama tíma vitum við það eru 30–40% allir plastframleiðslu sem að fer í umbúðir sem að væri kannski sjálfum sér ekki vandamál ef það væri góð leið til þess að endurvinna plast. En við erum ekki komið þangað, þannig að meðan við erum ekki komið þangað, þá þurfum við að finna leiðir til þess að draga úr plastnotkun. Og það höfum við gert með því að taka vörur, minnka plastið eins og varðandi hakk og hamborgarar. Og það voru bara 500.000 bakka sem að fóru umferð þegar við skiptum yfir í pappabakka. Síðan erum búin að votta núna 2 verslanir hjá okkur og erum fyrstu verslanir til þess að votta fá svansvottun. Og það skiptir miklu máli því þar eru mælikvarðar þannig að þá ertu komin með ákveð mælaborð og viðmið sem er svolítið til þess að halda þér við efnið og veita þér gott aðhald í rekstrinum. Og núna erum við í þeim fasa að svansvotta allar okkar verslanir. Þannig að það er líka gott hvaða mælikvarðar getur maður nýtt sér í rekstrinum til þess að hjálpa manni að ná betri árangri. Og með eitt dæmi sem við tókum ákvörðun Seinasta sumar þá tókum við allan hnútapoka sem er þessi poka sem voru á kassasvæðum og í ávöxt- og grænmetisdeildum og ákváðum bara, við ætlum bara að hætta að því löggjöfin er þannig að þú verður að selja þá, þú mátt ekki gefa þá. Við segjum bara, akkur eigum við að gefa pókana, hættum bara með þá. Nei, akkur eigum við að selja þá, hættum bara með pókana og sjáum hvað gerist. Í versta falli getum við bara farið í þá að selja þarna, þannig að við erum allavega búin að prófa þetta. Við tókum bara alla pókana í burtu og þarna erum við að breyta hegðun hjá viðskiptavinum. En við sjáum líka að viðskiptavinir eru allir tilbúnir í þessa vegferð. Það var smá vandamál með kartöflur í lausu, en síðan var þetta bara orðið vani hjá fólki, þannig að þetta er ekkert mál. Og bara það magn af plastpókum sem féll til í okkar rekstri á einu ári, ef við myndum rúlla þeim öllum út, þá er það 2,5 hringvegur. Þannig að og þetta er eins og segið, þetta er bara krónan. Þá eru ótaldar allar aðra búðir. Þannig að auðvitað hefur eins og þessi litlu skref skipta gríðarlega miklu máli. En mér langar aðeins, ég held að það sé svolítið svona lykill og það sem mér langar svona að skilja eftir er svona hvað þarf til að ná árangri í þessu. Og ég held að þessi fyrsta lagi svolítið skipulag. Við í Krónunni erum ekki með svona hefðbundið skipurit eins og mörg fyrirtæki, heldur erum við bara eitt lið. Við erum bara tím Krónan. Og við erum ekki með ákveðna deild eða ákveðin aðila sem að sér sjálfbærni mál. Heldur þetta ábyrgð okkar allra. Þannig að það sem að skipti máli auðvitað eru ákveðna hópar sem að hafa sín hlutverk og bera ábyrgð á ákveðnum verkefnum. En við erum öll í sama liðinu. Og að eiga þetta samtal og reyna að brjóta niður þessi síló, það er rosa mikilvægt. Og líka hugsa þess að það er ekki ábyrgð einhvers eins aðila í fyrirtækinu
að bera ábyrgð á þessu og koma með tillögur, heldur ímyndið ykkur kraftin þegar allir koma saman og það eru allir stöðugt að hugsa, herðu, já akkur þetta svona, getum við gert þetta betur? Og við fáum rosalega mikið frá okkar starfsfólki, bara herðu, akkur þessi vara í plasti og svo í kassa, er ekki nóg að hafa hana bara í pappakassanum? Þannig að hugmyndirnar að koma frá 1000 starfsmönnum í staðan fyrir kannski einhverjum 1 eða 2 sem myndi þá bera ábyrgð á þessu. Þannig að þetta rosalega dýrmætt. Og ég held að líka, þarna því það var að tala stefnu fyrirtækja, þetta bara hluti af því sem við erum að gera. Við erum bara, ég segi, í DNA-inu okkar alltaf að vilja vera að breytast. Umhverfi breytist og viðskiptavinnu breytist og fyrirtækin þurfa að breytast með. Ef að fyrirtækin breytast ekki, þá munum við sitja eftir eitthvað tíma. Þannig ef að við ætlum ekki að taka umhverfismálin alvarlega og gera eitthvað, þá munum fyrirtæki ekki vera til eftir einhver ár. Þannig að við erum alltaf að leita leiða og segjum alltaf staðan í dag aldrei ásættanlegt. Og sumir segja mig, já, krónan, þið eru búin að gera svo flotta hluti. Já, takk fyrir það, en við eigum sko nóg inni og við erum alltaf að hugsa hvað ætlum við að gera næst, hvað næst. Og ég held að það sé svolítið svona lykill eins og við hugsum, jú, við þorum að vera öðruvísi. Við hefum gert fullt af hlutu, við tókum hnútabókin í burtu, við tókum salgetakössum, tókum nammi bara í burtu, bjóðum upp á blandi póka bara í ávöxtum í staðinn. Við þorum að vera öðruvísi, við þorum að prófa nýja hluti, við vorum fyrst með sjálfsafgreiðsluna, við erum með kassa ávöxt á grænmetisdeildinni þar sem við biðjum fólk, ef ávöxtinni líta illa út, settum við bara þar. Þannig að við erum að byrja viðskiptavinina að hjálpa okkur að gera betur. Og síðan mikilvægast af öllu, við þorum að gera mistök, af því að í þessari vegferð þá munum við alveg að gera mistök. Og það sem maður þarf bara átt að sjá, það bara allt í lagi, af því að ef maður búin að gera mistökin, þá þarf maður að tala þau, af því að maður með 25 búðir, og ef þú gerir mistökin á einu stað og segir ekki frá því, þá muntu gera mistökin sömu og hinum 24 stöðunum, að í staðan fyrir, herru, við gerum mistök, allt í lagi, segjum frá því, þá komum við í veg fyrir að við gerum það á 24 stöðum í viðbót. Og síðan það þetta samtali sem ég sagði áðan, bæði innan fyrirtækisins og síðan eins og við erum náttúrulega svo heppin að við erum frábæra viðskiptavinni, að þeir eru að láta okkur vita. Þannig að eiga samtali við umhverfið sitt, hvort það sé við byrgjana sína, þá við framleiðendur á vélum eða við framleiðendur á skipum. Við höfum, fyrir svona myndi ég segja 3 árum, þá byrjum við að pressa rosalega á heildverslanir og byrgja og framleiðendur í Íslandi að koma með umhverfisvænni lausnir. Það að skila sér núna. Það búið að taka 3 ár. En það allt í lagi, því þetta bara eins og segja, það ekki allir komnir þarna, en það eru allir að komast þangað mjög hratt. Þannig að þetta eins og ég segja, þetta svona lykilatriði að eiga þetta samtal. Og svo vil ég bara segja að þessi litlu skref skipta máli. Og ef að það hugsa allir, þetta skiptir engu máli, þetta bara 1 plaströr eða þetta bara 1 plastpoki. En ef það eru 8 milljarðar manna sem að segja, ég ætla bara að taka 1 rör eða ég ætla bara að taka 1 poka, þá þetta stórt vandamál. Þannig ég segi, við þurfum að leggjast á eitt, af því að saman getum við haft áhrif. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Greta. Þá ætla ég að bjóða þig Gunnar Tómasson velkominn í pontu. Hann framkvæmdastjóri Þorbjarnar í Grindavík. Já, góðan daginn, fundarstjóri og ágætu tilheyrendur, bæði nær og fjær. Það gaman að vera hérna með ykkur. Þetta mjög vel mætt hérna. Ég reikna með það síðan nokkur á tölvunum sínum heima. En svona getur nú sundið í Grindavík stundum sýnt sínar bestu og vestu hliðar. Það Haraldur Hjálmarsson, ljósmyndari sem tók þetta af Hrafni GK fyrir nokkur dögum í innsiglingunni. En ég ætlaði nú svona að byrja á því aðeins að spjalla þetta línuritt sem kemur frá Hafrannsóknastofnun. Þetta að því að Halldór minntist á söguna, að þá ágætt að byrja þarna. Bláu súlurnar eru veiðistofninn í þorski og þetta frá 1977. Reyndar aðeins áður, en þetta var að þá 1970-71 að þá voru ekki leyfðar síldveiðar í Ísland vegna þess að við höfum ofveitt, og ekki bara við, heldur aðrir síldastofnana og máttum ekki veiða.
og við vorum með mjög flottan flota, það var búið að endurnýja eiginlega allan skipaflotan og við stóðum í miklu vandamálu þá. Á sama tíma að þá var olíukreppan í botni Miðjarðarhafsins og þá hækkaði olían sem aldrei fyrr og við þurftum að bregðast við til þess að reyna að spara olíu. Og við náttúrulega ætluðum að gera það bara með því að veiða meira og núna bara demdum við okkur í því að veiða þorsk og aðra botnfiskstegundir. Og þið sjáu rauðu línuna þarna, það er hlutfallið af veiðistofnunum sem við veitum. Og þarna 92 að þá veiðum við 48% af veiðistofnunum. Þið sjáu bara hvernig hann hefur minnkað þarna og við erum komnir í 48%. Það var ekki það að við ætluðum að veiða svona mikið. Nei, við vorum með áætlun það að veiða bara í 30%. En svo kom alls konar stjórnvaldsaðgerðir, pottar og annað sem gerði það verkum við fórum langt umfram það sem við máttum veiða. Síðan líður tíminn og við erum að glíma við það að koma á skipulagi og það enda nú þannig, eins og sjáum við þarna alveg í restina, að þá erum við farin að veiða 20% af veiðistofnunum og það heldur sér. Og það er mikið til vegna þess að við settum okkur þetta mark og núna eru stjórnvöld hætt að koma með einhverja potta til viðbótar. Þeir taka bara einfallega af okkur í staðinn sem við erum með veiðiheimildirnar. Við kunnum náttúrulega ekkert illa við það, eins og gefur að skilja. Við náttúrulega verðum að bera það. En svona er nú sagan í kringum þessi 40-50 ár sem að, já, það er hérna. En á sama tíma og þetta er allt að gerast að þá fækkuðum við veiðiskipum. Við tókum semst upp fiskveiðistjórnarkerfi og skiptum veiðiheimildunum niður á okkur og nú höfðu bara hver sín skamt. Og hvað gerist? Við erum með stóra flota, ég gleymdi nú að tala um það hérna, ástæðan fyrir tölurnar hérna 2001 eru svona háar, að þarna árunum 1975 og til 80 þá var náttúrulega fluttin óhemju af 9 togurum til landsins og hafði sitt að segja fyrir þorskstofnun og annað. Nú síðan hefur þetta bara minnkað jafnt og þétt og það sem að þetta gerir að við erum alltaf að eyða minni og minni olíu per veitt kíló af fiski. Og þá erum við búin að ná mjög góðum árangri og við erum líka búin að skapa miklu betri rekstrargrundvöll undir greinina. Og það gerur okkur kleift að takast á við það vandamál sem við stöndum núna frammi fyrir. Við sækjum ekki værð í unna sigra, við reynum að takast á við vandamálið. Hérna sjáum við hvernig olían hefur minnkað og hún hefur minnkað 42% til ársins 2018 frá 1990 og við erum enn að minnka. En svona er olíunotkunin við Ísland. Þið sjáið þarna að fiskiskipin hafa verið að fara alveg stöðugt niður en flugvélar og bílar á leiðinu upp og þetta hefur náttúrulega mikið tilkomið af ferðamennskunni sem er náttúrulega aukast mjög mikið hér við land og flutningaskipin hafa líka verið aukast, það hefur verið mikið af fjárfestingum og öðru og mikið flutt af vöru til landsins og náttúrulega fiski til annarra landa. Ég datt í huga að sýna ykkur þetta að því að Greta var að tala um kolefnisfótsporið. Þarna er nautakjötið, þarna var Efla búin að setja það upp og reikna þetta hvað er mengunin mikil í að borða eitt disk af nautakjöti með tilheyrandi. Það er eins og að keyra bíl í 40 km. Ef þú ert með kjúklinga eða fisk þá er það eins og að keyra bíl 12 km. Og svo ef þú ert í grænmetinu þá er það 4 km. Og það er okkar verkefni núna að reyna að fækka þessum kílómetrum. Þarna sjáum við líka kolefnisfótsporið og þarna er þorskurinn álíka og eggin og laxinn, kjúklingurinn. En svo er það kjötið sem að fer nú eiginlega verst út úr þessu. Mér þykir það mjög sárt vegna þess að ég er nú, einu sinni var ég nú fjósamaður og kúarektor og liðtækur smali. Þannig að og átti kind og hest og allt saman. Þannig að ég ætlaði mér að verða bóndi, en svo var það pabbi sem kom í veg fyrir það. Sagði, núna þarf ég á þeirra halda kallinn minn. Voru bara að koma og hjálpa mér.
En alla fiskinn sem við erum með þurfum við að flytja. Og við eigum 2 svona aðaleiðir, annars vegar með flugi og hins vegar með skipum. Og skipin eru betri kostur og en aftur á móti flugið er mjög dýrari kostur, en kosturinn er svo sá að þá er hillulíf fisksins meira. Það er að segja ef við erum að flytja út ferskan fisk. Og það er eðlilega, þá flytjum við út meira af ferskum fiski með flugi, en við flytjum líka talsvert af ferskum fiski með flutningaskipum. Og þetta er það sem við þurfum að velta vel fyrir okkur í framtíðinni, hvernig flytjum við fiskinn okkar til kaupandans. Við erum búin að leggja mikið á okkur í gegnum tíðina við að hanna frauðplastskassan, gera hann þannig að auka fyllulífið í ferskum fiski, og Matís hefur unnið með okkur og þessar glærurinn og frekar á lári hjá hún Sigurni Arasyni í Matís. Og þannig að þetta er búin að vera mikið þróun, eiginlega þegar við erum vel í endan á þróuninni, þegar við erum búin að ná eiginlega góðu tökum á þessu, þá byrja menn að banna þetta. Þá er ekki nógu gott. Og við þurfum að leita nýjum leiðum. Jú, það er nefnilega alltaf hægt að finna nýjar leiðir, og þarna eru þessir kassar, kúlsílkassarnir sem eru að reiða sig til rúms, og þeir sem eru að flytja inn og framleiða það, og Matís og við erum að hjálpast að við að reyna að finna bestu leiðina með þessa kassa. Og þetta er líka Ecofis sem að kassagerðin hefur verið með, þannig að þeir hafa líka verið að vinna í þessu. Núna eru þessi samhentir með hinna kassana, og núna eru þessi fyrirtæki eiginlega að reyna saman eða ekki. Þannig að við komum eitthvað út úr því, en svo kemur frá Tempra hefur verið að kynna það að það sé danskt fyrirtæki sem að endurnýtir frauðplastið. Og þetta hefur svo sem verið gert í Kína í gegnum tíðina, að það hefur verið mikið flutt af notuðum frauðplastköstum, pressuðum til Kína, og svo hafa þeir unnið úr þeim og framleitt úr því svona stoðir til þess að setja utan alls konar vörur eins og sjónvörp og þvottavélar og annað sem við svo tökum til okkar. En núna ætla þessir aðilar sem að fara að gera svipað og jafnvel að endur vinna þetta í aðra kassa sem er hægt að nota aftur. Og þeir byrjuðu það 2017 og það er mikill vöxtur í þessu. Þannig að það er alls staðar að koma upp lausnir. Ég get ekki látið hjá líða að minnast á kolefnisgjaldið, því að þarna stjórnvöld fundu það upp að þegar þetta vandamál kom upp að þá er náttúrulega langbest að skattleggja á. Þetta virkar svona eins og það er best að refsa þeim fyrir þetta. Jú, það kostar að menga, segja menn. Og það dregur náttúrulega kraftin úr greininni að bregðast við ef að stjórnvöld ætla að gera það. Þannig að núna eru stjórnvöld búin að vera að safna peningum. Og hvað ætla þeir að gera við þetta? Við hefum vonað okkur stórkostlegu frá þeim í framtíðinni. Þetta er það sem eru konum við á svörtu stökkbladnir, það er það sem sjávarútvegurinn hefur verið að leggja til þess í þennan sjóð sem er rúmlega 6 milljarðar í dag sem er að vera að innheimta á ári, og þar er sjávarútvegur með í 3. Síðan erum við að fá alls konar fréttir annars staðar og við erum að setja okkar reglur. Þarna erum við til dæmis með að IMO stefnir að því að kolefnislosunin minnki að jafnaði 85% til ársins 2050. Sainsbury's, stórmarkaðskeðjan, og hún tilkynnti að hún ætlar að minnka helming plastumbúðanotkunina, og Co-op í Svíþjóð hætti að taka á móti frauðplastkössum núna síðastliðið sumar, og Kesko og S-Group í Finnlandi, þeir vilja skipta út frauðplastinu. Og svo er maður átt að tala við innkaupastjórum hjá þessum stórmarkaðskeðjum og er að diskutera þessar umbúðir og annað og er að selja fiskinn. En á sama tíma eru þau kannski, ég er ekki að segja að eigi við þessa aðila, þá kaupa þau kannski bara fisk sem að fór frá Noregi til Kína, til Evrópu og taka hann frekar vegna þess að kostar aðeins minna. Þetta þurfum við líka að glíma við. Það hlýtur að vera svolítið hærra kolefnisfótsporið þar, þó ég viðurkenni það að það getur verið ódýrara að flytja fisk til Kína og frá Kína heldur en frá Íslandi til Evrópu.
Það er svo skrítið. Nú, það hefur nú margt verið rætt endurnýjun á skipaflotanum því að í gegnum tíðina þá höfum við verið að hagræða mjög mikið og þar að leiðandi höfum við dregist mjög að endurnýja skipin og við erum enn til dæmis hjá fyrirtækinu sem ég vinn hjá að nota skip sem var náttúrulega bara byggt á síldarárunum og með eldgamla vélar og búnað og við þurfum að endurnýja þetta en við höfum verið að hagræða kaupa til okkur veiðiheimildir og annað til þess að geta nýtt til þess að geta nýtt fyrirtæki sem best, vinsturnar og annað og líka standast vel samkeppnina. Við erum með kvóta af 46 skipum en við gerum út 6 skip og getum hækkað 1 nú þegar í viðbót, þannig að við getum gert þetta allt með 5 skipum. Þannig að þið sjáu bara hagræðinguna sem við höfum þegar orðið. En þegar að Breki og Páll Vaffe og Páll Pálsson voru smíðaðir í Kína og þá náttúrulega, þeir eru búin að vera í rekstri núna nokkuð tíma og það kemur í ljós að þeir eru með 33% meira afl á toginu á hvert hestafl heldur en að gamla skipið. Og það er semst aukin afkastageta, það er minni olíueyðsla og alltaf 20–40% minni orkunótkun. Það eru styttri veiðiferðir og betri gæði að afla. Þetta eru allt plúsar. Og auðvitað viljum við komast þarna. Og þetta er það sem við sjávarútvegurinn ætti að stefna að, það er að endurnýja sinn flota og taka upp nýja tækni. Og Halldór minntist á það áðan að við hefðum orkuna með okkur og þarna er nú listi yfir metalon, ammoniak, rafmagn og hydrogen. Ég ætla mér ekki þá dul að segja ykkur neitt þetta, en þetta er allt möguleikar til þess að nýta til þess að sigla okkar skipum. Við höfum til dæmis velti fyrir okkur með rafmagni, hvernig getum við gert það? Við erum með línuskip í rekstri, gætum við hugsanlega haft þau á rafmagni með dísilvél svona sem hjálpamótor og verið svo með dráttabáta sem að myndu draga kannski 1, 2, 3 veiðiskip á veiðislóðina. Dráttabátur tæki svo önnur skip í land sem væri búnir að vera á veiðislóðinni. Drægið þá til lands, þeir kemur lönduð og myndu hlaða sín batteri. En dráttabáturinn myndi það veri bara skiptu batteri í honum og hann færi aftur út með næsta flota og næði næsta, svoleiðis gæti þetta gengið og þá erum við bara nota okkar rafmagnsorku. Þetta gæti verið við stærri skip og þetta gæti verið við smærri skip. Þannig að það er kannski svona sem þið voru að tala áðan að við þurftum að láta okkur bara detta allt í hug og prófa og við hljótum að enda á því að finna bestu leiðirnar. Núna er að koma meiri tækni í veiðarfærunum hjá okkur. Það er að við erum að fá upplýsingar frá veiðarfærunum bara rauntíma upplýsingar það hvernig veiðarfærið er að haga sér í sjónum og þetta gerir skipstjórunum kleift að jafnvel með myndum, vídeóum að staðsetja veiðarfæri betur í sjónum og jafnvel að geta bara beitt veiðarfærinu betur á tegundir sem það er með aflaheimildir fyrir og jafnvel er hægt að sortera út tegundir sem stendur ekki til með að veiða. Þannig að þarna er líka miklu möguleikar og þessi tækni er alltaf að verða betri og betri. Og við þurfum að leggja áherslu á það að draga úr kolefnislosuninni. Við þurfum að taka upp umhverfisvæna miðla, kælimiðla og við erum til dæmis nýbúin að kaupa togara með ammoniaksmiðlum og leggja togara þá sem er með freoni og við þurfum að halda áfram að gera það. Og við þurfum að kynna okkur leiðirnar eins og við erum að tala áðan hvernig við getum skipt út plastinu og við þurfum að auka fræðslu og þjálfun okkar starfsmanna varðandi loftslags- og umhverfismál. Það er mjög mikilvægt líka að allir séu á sömu blaðsíðunni. Við höfum veltið fyrir okkur hvort við höfum að fara að rækta skó og þá auka pappírsvinnslu eða eitthvað aðrar úr skóginum. Og við getum ræktað repju til að framleiða lífdísil. Við getum endurheimt farið að hjálpa bændum og endurheimt votlendi.
og finnur einhverja leiði til þess að endurvinna koltvísýringinn úr andrúmsloftinu og binda kolefni. Og svo það úrgangurinn sem það nú búið að vera nokkuð lengi. Árið 1990 þá var farið í sérstakt átak, Landvernd og LÍÚ, unnu þá sameiginlega ásamt fleiri aðilum það með átaki sem heitir Hreint haf. Og bara í því átaki þá held ég að við höfum náð því að flestir komu með allan úrgang í land, hvort sem það var frá starfsmönnum eða bara veiðarfæri eða úrgangsolíu eða eitthvað þvíumlíkt. Og við náðum góðum árangri með því og það má segja með sjómenn og að þeir hafa verið mjög fljótir að taka upp breytt vinnulag. Þegar að það hefur bara verið ákveðið hvernig þetta gera það, þá eru þeir manna fyrstir til að bregðast við. Því þeir eru menn sem skilja best hvað hafinu kemur vel. Og við höfum líka að leggja áherslu á að hreinsa veiðislóðina. Ég veit allir með svo Norðmenn að þar sem eru á grálúðunetum þar að þeir hafa fengið bara veiðisvæði sem þeir með að veiða ákveðin tímabil á og síðan verða að hreinsa slóðina eftir sig þegar þeir eru búnir að veiða og við þurfum að hugsa þetta líka. Og svo náttúrulega númer 1 að allt sem kemur í veiðarfærin og annað, hvað sem það dótar í, að taka það með í land, ekki henda það í sjóinn. Og svo þurfum við náttúrulega að taka á ólöglegum veiðum og brottkasti. Og svo ætla ég náttúrulega að enda á því að minnast á Bláa herinn. Hann búinn að vinna alveg frábært starf. Og við sjáum þarna á myndinni, þar sem hann Tómas með sér forsetan með sér í því að hreinsa fjörurnar, að þau eru búin að taka dágóðan bíngkarn úr fjörunni. En ef þið horfið á þetta, þá eru þetta bara veiðarfæri og búnaður og dótari frá löngu liðnum tíma margt af þessu sem bara brotnar ekki upp í sjónum. Það enda með því að hann skila sér á landi. Og þá þurfum við að safna því saman og koma því í eyðingu. Takk fyrir mig. Þakka fyrir þetta mjög svo fróðlega erindi. Þá ætla ég að biðja þig, Andri Snær, að koma hér síðastu frummælanda. Gjörðu svo vel. Góðan dag og til að mikið með þessa fundaröð. Takk fyrir að bjóða mér að vera með. Ég að fjalla í mínum verkum núna undanfarið og minni bók talsvert sjávarútveg. Minna mig á líka að ég kem úr sjávarþorpi með því að tala við svona það fólk sem stendur mig nærri og ég náttúrulega alin upp svona eins og bara dæmigerður reykvískur úlingur í Árbænum og sá ekki hafið fyrir ég var 20 en með því að tala við mitt svona fólk í kringum mig, ég grínast reyndar, og af því að við höfum ekki sjálfsmyndina í Reykjavík að við séum sjávarþorp en ég var svo heppinn að eiga í rauninni nánast allt mitt sett af ömmum og öfum á lífi, alveg fram á rúmlega 30 aldur. Þannig að ég var svona mikið að tala við þau og ræða við þau og tala við afa minn sem að var, voru glærur hérna? Ja, það skiptir ekki máli. Já, og ég var að tala rædda við afa minn sem að ólst upp hérna á Ásvallagötunni en pabbi hans drukknaði 1933 þegar hann féll fyrir borð af Arinbirni Hersi, RE1 og ég að fjalla í rauninni viðmiðaskipti, í rauninni hvernig tímarnir breytast og hvernig fyrri kynslóðir tókust á við áskoranir og kannski reyna að spegla þá áskoranir okkar kynslóðar í því ljósi. En þegar að pabbi hans afa drukknaði 1933 þá drukknuðu 34 sjómenn bara á fyrsta ársfjórðungi 1933. Það alveg ótrúlegt mannfall. Og síðan 2014 var held ég fyrsta árið í sjávarútvegi þar sem að engin sjómaður fórst. Og ég held að enginn hafi grunað þá að það væri hægt að ná slíkum árangri. Það væri bara hreinlega tæknilega mögulegt að fórna ekki manni í þessari atvinnugrein. En afi var heppinn vegna þess að hann var
óheppinn reyndar, hann misti pappa sinn, en hann var heppinn að því leyti að þetta gerist á viðmiðaskiptum, þar sé að þetta gerist við breytingar í samfélaginu, að það var ekki talið sjálfsagt að sá fátæki lenti á götunni eða í örbirði eða heldur fengu þau flottustu íbúðir í bænum þegar hann drukknaði. Þau fengu íbúð í verkamannabústaðnum við Ásvallagötu frá Eknasjóði sjómanna. Þannig að þrátt fyrir að þurfa að hætta í skóla 11 ára þá fengu þau samt ákveðna umgjörð sitt líf, þannig að þau misti ekki heilsuna í sakafullum kjallara heldur náði hann að verða bara nokkuð öflugum ungum manni. Og þessi ljósmynd sem í bókinni hjá mér er þegar hann var búinn að fá mikla ljósmyndadellu og hann var notaður sem dómari á Melavellinum til þess að dæma hver hefði unnið í spretthlaupi. Þannig að hann hljóp heim á Ásvallagötu, framkallaði myndina og kom svo tilbaka til að meta hver hefði unnið spretthlaupið. Og það svona dæmi viðmiðaskipti, þar sé að hann náði að verða góðum og gildum samfélagsþegn en ekki bara sem einhvers konar aumingi hreinlega vegna fátæktar. Amma síðan annað dæmi viðmiðaskipti en flugprófið hennar. Hún var einn fyrsta kona til að fá flugpróf og mér finnst alltaf þessi ljósmynd vera svona mjög gott dæmi pínulitla breytingu sem samt stærsta breyting, ein stærsta breyting á 2000-öldinni, en það búið að stroka þarna út í fætt vegna þess að það var ekki gert ráð fyrir að það væri fætt til að fljúga. Og þetta bara svona mjög lítil breyting en samt í rauninni stærsta breytingin á 2000-öld og þar sem að hreinlega einhver þurfti að brjóta sig gegnum ákveðin viðmið, koma sér fyrir á stað þar sem var ekki gert ráð fyrir og tungumálið gerði ekki einu sinni ráð fyrir að þú værir viðstaddur í þessu kerfi. Jörundur Hundadagakonungur sigldi hérna að landi 1809 og hann var innblásinn af frönsku byltingunni og tók hann inn alveg með nánast móðurmjólkin og úlingsárum las hann öll þessi byltingaritt sem að flæddu Evrópu. Fæddur í kringum 1880 og 29 ára gamall er hann svo innblásinn og gegn sósa frönsku byltinguna þegar hann sér hérna einhverja fátæka þjóð og veit að hún á kóng og hún kúuð. Þá er ekki máli, þá býr hann til sjálfstæðis yfirlýsingu, hann getur hrist fram úr erminni sjálfstæðis yfirlýsingu fyrir þjóð bara eins og við hristum úr erminni bara Facebook status eða eitthvað. Þannig að hann bara gefur út yfirlýsingu, Ísland laust og leiðugt frá Danmerkur ríkisráðum og hann lofar því að vera tímabundinn landstjóri og skuldbindur sig til þess að leggja niður embætti sitt 1. júlí 1810 þegar við erum búin að efna til fulltrúaþings. Og þá átti einn og sér hver svo vil fátækur að taka jafnvæga hlutdeild í stjórnum landsins sem hinn meiri háttar. Fyrir okkur sem eru alin upp á lýðveldistímanum finnst okkur þetta vera bara sjálfsagt, auðvitað, vilja ekki allir frelsi. Það vilja allir frelsi, það er alveg bara, er það ekki náttúrulegt að vilja frelsi? Málið er það þegar hann segir þetta árið 1809, þá er hann líklega orðað í fyrsta skipti á Íslandi að Íslandi eigi slíta sig frá Danmörku. Það hafði enginn orðað þetta fyrir. Steffensen í Viðey, hann afsakaði sig og sagði engin góður Íslendingur óskar sér sjálfstæðis vegna þess að þetta var svo vandræðalegt og dónalegt í rauninni. Þetta var bara dónalegt og vandræðalegt að við værum í þessari aðstöðu. Og síðan þessi hugmynd, svo vel fátækur sem meiri háttar, það bara gengur ekki, það bara skarast algjörlega á við veruleikann. Þannig að þegar hann segir þetta 1809, þá orðar hann þetta fyrir skipti og hrindir í framkvæmd samdægurs sem eru þetta mjög bratt. En málið það að eiginlega skildi enginn hvað hann var að segja og þeir sem skildu hvað hann sagði 1809 voru, þeir sem skildu hvað hann sagði voru fæddir í kringum 1809. Það sé að Jónas Hallgrímsson fæddur 1807, Jón Sigurðsson fæddur 1811 og það var ekki fyrir þeir voru búinir að komast til þroska og gefa út sín byltingaritt í kringum 1840. Það var í rauninni þeir sem fæddust í kringum 1840 sem fóru að skilja þetta. Þannig að þegar við komum til sögunar og förum í gegnum okkar barnaskólanám, þá vitum við ekki betur en Íslendingar hafi þráð sjálfstæði í 600 ár. En það var ekki þannig. Við vissum ekki að við vildum sjálfstæði árið 1809 og það tók okkur 100 ár að kenna okkur að við þráð sjálfstæði í 600 ár. Skiljið hvað við. Þannig að viðmiðaskipti er ekki sjálfsögð, það er ekki náttúrulegt að vilja hluti og skilja þá. Og vísindaleg kenning eða viðmiðaskipti gerast oft ekki með því að eldri kynslóðin skiptir skoðun heldur að vex upp ný kynslóð
með ný viðmið og gamla viðmið deyr út með eldri kynslóðinni. Vandinn sem við stöndum frammi fyrir í dag sá að við sjáum allt í einu orð sem eru jafn ný fyrir okkur eins og orðið frelsi var á dögum Jörundar. Það segja, árið 2006 þá birtist orðið í Morgunblaðinu, 12. september 2006, súrnun hafsins. Það var ekki fyrirsögn, það var ekki millifyrirsögn, það var eitthvað stærri aftarlega í meginmáli. Ég misti þessu orðið vegna þess að við vorum að halda upp á afmæli mömmu minnar á Ítalíu, 60 afmæli. Það sást einu sinni árið 2006, orðið súrnun hafsins. Það sást einu sinni árið 2007, það sást aldrei árið 2008 því við vorum upptekinn og síðan sást þetta orð tvisvar sinnum á prenti árið 2009. Þannig að hversu mikla merkingu getur svona orð haft sem að sást 3 eða 4 sinnum þar til fyrir 10 árum síðan. Hversu djúpan skilning getur maður haft ef við mistum þessu orði gegnum alla okkar skólagöngu, allan okkar þroska, talsvert af okkar fullorðinsárum og meðan við erum að móta allar okkar skoðanir, áætlanir og allt það. Súrnun hafsins felur beinlínis í sér að heimshöfin hafa tekið við 30% af því CO2 sem að mannkynið hefur losað og það felur í sér að á næstu 100 árum eða í rauninni 8-10 árum talið að sýrustig hafsins muni falla úr 8,1, 2, hugsanlega niður í 7,9, 7,8, jafnvel 7,7. Og þetta stærsta breyting á sýrustigi hafsins í 50 milljón ár. Og þá spurningin, hvernig getum við skilið eitthvað sem svona stórt? Hvernig getum við meðtekið það þannig að það verði eins og vírus, þannig að við allt í einu lokum einhverju, hættum einhverju og bregðumst við vegna þess að við skynjum að þetta breyting sem ekki æskileg. Og hérna áðan var talað að hafið væri basískt sem mjög góð ábending, hafið einmitt fyrir ofan 7 á pH-skalanum, þannig að hafið að verða minna basískt en það skiptir engu máli hvort að hafið sé að vera minna basískt eða hvaða orði notum það. Breytingin, efnafræðilega breytingin söm. Og hvað eru 50 milljón ár og hvað þýðir það að breyting sem að tók 50 milljón, mesta breyting í 50 milljón ár sé að gerast á einni kynslóð. Mannkynið kom fram fyrir cirka 5 milljónum ára. Það kannski 200.000 kynslóðir af mannkyni á 5 milljónum ára. Við erum að tala 10 sinnum lengri tíma heldur en öll þróunarsaga mannsins. Breytingar á hafinu eru að gerast á einni kynslóð. Það að segja einni manneski sem fæðist í dag og verður jafn gömul og amma eða jafnvel elsti maður hér inni. Og þetta svo stór og hröð breyting að þetta raunverulega stærsta orð í heimi. Þannig að jafnvel þó það væri bara 50% líkur á því þetta væri gerast eða 30% líkur á því þetta væri gerast, þá það samt sem áður stærsta orð í heimi vegna þess að það fer enginn í rússneska rúllettu með hafið. Það sé að þó það væri bara ein kúla í hlaupinu, þá var það samt meginreglan og varúðarreglan segir þeir að maður tekur ekki svo stóra áhættu. Þannig að þetta eins og áður segir, ásamt þeim breytingum sem eru að verða í lofthjúpnum, svo stórt að þetta eru stærstu viðmiðaskipti sem við lendum í. Það sé rétt eins og fædd þetta breytir tungumálinu, þetta breytir áætlunum okkar, við þurfum að endurskoða stjórnmálaskoðanir, við þurfum að endurskoða reglur, við þurfum að endurskoða í rauninni allt, það þarf að taka í rauninni þessi gildi, leggja inn í alla útreikninga frá árinu 1980, 1990, 2000 og endurreikna vegna þess að við ætluðum aldrei að fá þessa niðurstöðu. Það var aldrei pælingin að láta þetta gerast. Þannig að þetta í rauninni ástand sem að skorar í rauninni allt líf okkar á hólm, allar áætlanir okkar á hólm og í rauninni stærsta áskorun þessara kynslóðar að koma í veg fyrir að þetta gerist. Og þetta ekki mín skoðun, þetta ekki það sem mér finnst. Mér finnst, mikið þetta, en þetta ekki mitt persónulega mál, þetta allra okkar mál og ég ekki sjálfur með einhverja lausn á þessu eða einhverja stjórnmálastefnu sem ég tel að ég leggi þetta inn í. Heldur þetta í rauninni eitthvað sem við þurfum öll að hugsa vegna þess að við erum öll í óreiðinu núna. Við fáum þessar upplýsingar og við vitum ekkert nákvæmlega hvaða lausn við þessu, hvaða stjórnmálaskoðun, hvaða reglur, hvaða lög. Heldur þetta eitthvað sem að í rauninni þyrlar upp nánast öllum okkar áætlunum.
Og þessar áætlanir eru náttúrulega gerðar, þessar mælingar eru gerðar hér á Íslandi. Þetta eru bara okkar færustu vísindamenn sem hafa lagt í rauninni þessi gögn fyrir okkur að sýrustigið hefur nú þegar fallið cirka 0,1 á 30 ára tímabili, þannig að á næstu 30 árum annar 0,1, næstu 30 árum annar 0,1, ásamt því að hitastig hefur hækkað. Þannig að ég gæti alveg fjallað og viðmiðaskiptin eru í rauninni svo stór að ég gæti talað plast í hafinu eða úthlutun loðnukvótans, en svo bara gerist allt í einu eitthvað, allt í einu ekki loðna. Þannig að þetta er í rauninni svona yfir málefni sem er í rauninni stærri en allt það sem við erum að rífast í okkar daglega amstri. Hvort að sjófugl sé með plast í nefinu, jú, það er alvarlegt, en það er miklu verra ef að sjófuglinn verður ekki til. Þannig að þetta felur í sér að argonít mettun sjávar, sem er aðal byggingarefni kalkmyndandi dýra, í rauninni undirstaða lífríkisins, að hafið í rauninni tekur ekki stigbreytingu, heldur í rauninni eðlisbreytingu. Þannig að hafið fer frá því að vera undirmettað, og það eru sérstaklega á norðurhöfin sem eru viðkvæm fyrir þessu. Þannig að í stað þess að vera yfirmettað, þar sem að hafið leitast við að gefa kalk til kalkmyndandi lífvera, þá breytist hafið í það að vera undirmettað og verður haf sem leitast við að þiggja kalk. Þannig að það er bara hrein eðlisbreyting á hafinu. Þannig að þetta felur í sér að fyrir Ísland, sem er í þessum norðurhöfum og er þá það land sem er hugsanlega að vera fyrir mestum áhrifum af þessu, að við þurfum að vera ein öflugasta röddin í heiminum á alþjóðavettvangi, vegna þess að það eru fá lönd í heiminum sem eiga jafn mikið undir hafinu. Við vitum að mörg nágrannalönd okkar, þá er hafið tilheyrir þeirra landhelgi, en það er ekki leiðandi atvinnuvegur, það er ekki grundvöllur efnahagslífsins, það er jafnvel einhvers konar jaðargrein, sjávarútvegur í mörgum stærstu löndunum í kringum okkur, og hafið hefur í rauninni ekki verið ofarlega við borðið í samningaviðræðum. Til dæmis Halldór getur sagt okkur meira frá því að málefni hafsins hafi ekkert endilega verið borið hæst á baugi, eða súrnun hafsins hefur ekki endilega verið hugtak sem hefur verið inn í þessum loftslagsumræðum á síðustu 30 árum. Þannig er Ísland land eða haf. Viðmiðaskipti urðu þegar við ferðum út efnahagslögsöguna í 200 mílur, og þá varð Ísland 88% sjór. Þannig að við erum eiginlega meira eins og agúrka heldur en land. En við útfærðum aldrei landhelgi hugans. Það er að segja við erum alin upp í menntakerfi sem les Jónas Hallgrímsson og lærir heiðar og vötn, en hafið er einhvern veginn ekki almennilega inngróið í okkar, þrátt fyrir að vera svona mikil sjávarútvegsþjóð, þrátt fyrir að eiga svona mikið haf og þrátt fyrir þess að mikla nálægð við hafið, þá er á undarlegan hátt einhver ótenging við hafið í menntakerfi okkar og í okkar menningu. Þannig að Ísland er 88% land, við erum raunum miklu meira haf heldur en land, en í spurningakeppni framhaldsskólana þá er sýnd mynd af þorski, ýsu, karfa og löngu, og kláruðu krakkarnir í menntaskólanum og þeir flaska á þessu. Það er ekki talin eðlileg þekking að þekkja jafnvel algengustu útflutningsfiskana okkar. Hvað þá ef við tölum ófrænjuna og í rauninni alla furðufiskana og allt fjölbreyttara lífríki sem býr í hafinu. Og ef maður skoðar hvaða fiskar búa í hafinu kringum Ísland, og þessar furðufiska sem eru oft hérna á hafnabakkarum þegar á degi hafsins, og þá furðar mig að sjá því að hafa rent fleiri börnum í gegnum menntakerfið, að það á að vera þannig að íslenskt barn, 12 ára gamalt, á að hafa æði fyrir hafinu. Það ætti nánast að gera svona próf. Hefur æði fyrir hafinu eða ekki, og þá þarf að gera rannsókn á skólanum. Hvað klikkaði í þessum skóla? Vegna þess að 12 ára barn, það er bara vísindalega sannað, miðað við gögnin, miðað við myndirnar, miðað við það sem er í hafinu, miðað við stórkostleikan sem býr í hafinu, að íslenskt barn á að hafa æði fyrir hafinu, þá að þrá að vinna hjá Hafró eða starfa einhvern nátt í tengslu við hafið, þá að þrá að verða sjávarlíffræðingur, vegna þess að þá að vita að það sé svo margt ókannað í hafinu og vita í rauninni á öllu því sem að á eftir að gera í sambandi við hafið. Og þetta er ekki bara menningarlegt mál, heldur vegna þess að á næstu 100 árum, eins og ég sýndi ykkur,
erum við að fara að lenda í mestu áskorunum, kannski hvað varðar eðlisbreytingu á hafinu, sem að í rauninni nokkur kynslóð jarðarbúa hefur hort upp á. Og það felur í sér að við þurfum að eiga eftir 10 ár, 20 ár, gríðarlega sterka einstaklinga sem tala máli hafsins alþjóðlega, vegna þess að í þessum viðmiðaskiptum þá þarf öll losun á CO2, hérna glemtist að henda út einu, ja, ég ætla bara að fara inn tilbaka. Í þessum viðmiðaskiptum þá breytist í raun allt. Það er að segja þar sem CO2 verður grundvöllur alls, sjávarútvegur og fiskur verður metinn eftir kolefnisspori. Við sjáum hvernig krónan er farin að tala. Þannig að menn sækja ekki værð í sigra fortíðar, heldur verður bara hreinlega hort á hvert er kolefnissporið, og innan Íslands munu fyrirtæki keppa lægsta kolefnissporið vegna þess að stórmarkaðir erlendis munu merkja það mjög skýrt hvaða vara er með lægsta kolefnissporið. Og hérna sjáum við til dæmis ef við fljúum með þorsknakkana, þá fjórföldum við og jafnvel áttföldum kolefnissporið miðað við hvað hægt er að gera. Þannig að þó að menn myndi rafvæða flotann, að þá eru ákveðnar leiðir sem að gerast á leiðinni til neytenda sem geta síðan fjórfaldað kolefnissporið. Og í úthlutun kannski veiðiheimilda eftir 10 ár, þá verður kannski kolefnissporið orðið einhvers konar leiðandi vísir í hverjir fá úthlutun eða hvernig veiðiheimildum er úthlutað. En síðan náttúrulega er stóra málið hvernig fer fyrir þessi lífríki og hvernig fer fyrir þessum nytjafiskum okkar, ef til dæmis loðnan hverfur sem er síðan undirstað fyrir þorsk, sem er síðan bara hvernig þessi lífkeðja mun bregðast við bæði hlýnun og súrnun á næstu 30 árum. Þannig að ég ætla ekki að fara með einhverju dómsdagsspá, en það er bara svona mikið rask getur valdið svo, og þið náttúrulega þekkið það úr sveiflunum í sjávarútvegi, að það eru sveiflur, en svona mikið rask getur valdið gríðarlegu tjóni fyrir land og þjóð og náttúrulega lífríki. Þannig að það sem mannkynið þarf að gera á næstu 30 árum er að koma í rauninni allir í losun niður í 0 á næstu 30 árum. Og það er eiginlega algjörlega sturluð áskorun. Það er nánast eins og sé óraunhæft, en það er samt ekki valkostur að gera það ekki. Þannig að það sem að skiptir máli er að skilja að 100 ár, og þegar ég tala við mitt gamla fólk og ég spyr það, eru 100 ár langur tími eða stuttur tími? Okkur finnst þetta að vera svo langur tími. Þegar ég sýni línurit aragonít mettun árið 2090, okkur finnst það að vera einhvern veginn handan skilgreiningar okkar eða tilfinningar, en ef maður tala við fólk sem orðið 100 ára og spyr, eru 100 ár langur tími eða stuttur tími, þá segir það stuttur tími. Ég spurði afa minn sem var 98 ára, mér fannst ég bara að vera á síld fyrir vestan í gær. Og það er svo undarlegt að ef við tökum ekki á þessu í okkar daglega lífi, þá munum við síðan horfa tilbaka á þennan stuttatíma sem ævi okkar var og hugsa af hverju tókum við ekki eitthvað til bragðs á meðan við gátum það. Þannig að það er stóra málið, að börn okkar eiga að hafa æði fyrir fiskum, þau eiga að afla sér þekkingar á því sem er að gerast í hafinu, hafa áhuga á hafinu, rækta hafið, tala máli hafsins, veiða, flagga og selja þessar afurðir, en þau eiga líka, og þau munu erfa þetta haf, en þau eiga líka að tala máli hafsins og hjálpa okkur og heiminum öllum í rauninni að hreinlega bjarga hafinu. Takk fyrir mig. Glæsilegt, við þökkum fyrir þessar framúrskarandi framsögur. Nú ætlar þú, Heiðrún Lind, að koma hérna og setjast í pallborðið og hún ætlar að fara kannski bregðast stuttlega við svona því sem fram hefur komið á framsögumönnum. Þegar hún hefur gert það, þá ætlaðum við að bjóða upp á fyrirspurnir, athugasemdir, ábendingar og umkvartanir úr sal, og þá er það með þeim hætti að það gengur hér mikrofón. Ég veit ekki hvort að vera sótthreinsaður á milli,
sjá nú til, það er ekki búið að gefa út neginn fyrirmælun eitt slíkt, en þá hefur hver fundamaður 1 mínútu og við tökum nokkrar þannig spurningar og svo höldum við áfram í pallborðinu þá til klukkan næstu því 11. Heiður og Lind, þú kannski vilt bregðast við einhverju af því sem kom hér fram? Já, takk fyrir þetta og bara takk til þeirra sem að hingað komu með framsögur, frábær erindi öll sömul og þetta hittir nákvæmlega í mark við svona þá hugsun okkar þegar við vorum að huga þessum fundum að fá svona kannski aðeins öðruvísi nálgun á þær áskoranir sem að sjávarútvegur stendur frammi fyrir, umhverfismál eitt af þeim. Svona kannski sem smá inngang úr hvaða átt við erum að koma atvinnugreinin og SFS að þá hefur að mínu viti fiskveiðistjórnunarkerfið líklega verið eitt stærsta umhverfismál sem að íslensk þjóð hefur lagst í. Og við sjáum það þetta bara á þeim árangri sem að náðst hefur hvað sjávarútveg varðar og það er ekki bara fyrirtækjum sem geta einhvern veginn klappa sjálfur sér og öxl yfir að við höfum gert vel í umhverfismálum, heldur er það líka bara ramminn sem að löggjafinn hefur skapað sjávarútveg sem hefur leitt til þess að við höfum svona minnkað eða dregið verulega úr umhverfisáhrifum frá því sem að var. En þetta hefur verið langhlaup og árangurinn hefur svo sannarlega ekki náðist ekki á einum degi og ekki 2 og ekki 10 árum og ekki 20, meira í 30-35 árum. Þannig að svona öll umræða breytingar á kerfinu og annað þess áttar að þá finnst mér við einmitt þurfa að huga að þessum þáttum. Að það er þá verið að spila með ákveðin árangur sem að náðst hefur. En að því sögðu að svona þetta, hvað við vorum í raun framsýn þegar við settum fiskveiðistjórnunarkerfið á, að það sé svona eitt stærsta umhverfismálið, að þá er ég líka alfarið á þeirri skoðun að við verðum sem þjóð sem að flytur 50% vöruútflutnings á Íslandi er fiskur, að þá verðum við líka að hlusta á bara hvað neytendur eru að segja, hvað umhverfið er að segja okkur í sambandi við þetta og ég svona lagði upp með á síðasta ársfundi SFS að þá vorum við að tala umhverfismálin og þá var ég aðeins að huga þessu föstudag til framtíðar sem að kannski fáir kveikja á í þessum sal enda ykkur var ekki boðið í það partí og það eru mótmæli unga fólksins á föstudögum aðgerðarleysi í raun okkar eldri í loftslagsmálum og ég held að við sem atvinnugrein og atvinnulífi í heild sinni verði að leggja við hlustir. Þarna eru starfsmenn framtíðarinnar, hafa þeir áhuga á að starfa í sjávarútvegi sem dæmi til framtíðar, er þetta atvinnugrein sem þeir geta verið stoltir af að starfa í og svo eru þetta neytendur framtíðarinnar, hafa þeir áhuga á að kaupa vörurnar okkar. Þannig að því leytinu til er mjög mikilvægt að við hlustum á þetta og grípum til aðgerða. Í fyrsta lagi að segja hvað vel hefur verið gert sem að kannski við höfum ekki komið nægilega vel á framfæri að mínu viti og kannanir Gallup sýna það að fólk er ekki mjög vel upplýst það sem átti sér stað. En líka hvað ætlum við að gera? Og við erum auðvitað mjög föst í því hvernig getum við dregið úr olíunotkun, hvernig getum við fasað út kælimiðla, hvernig flokkum við rusl og allt þetta sem eru allt mikilvæg mál. Og ég hefði helst vilja tala bara það, en stóra málið er nákvæmlega með það sem Andri og Halldór koma líka inn á, það er bara vistkerfi hafsins. Hvernig sjáum við það fyrir okkur, ekki bara til næstu 10 ára, til næstu 50 ára, til næstu 100 ára. Og súrnun sjávar, þegar ég kem inn í sjávarútvega þá hélt ég nú að þetta væri bara svona eitthvað hefðbundið sem allir væri búin að rannsaka og þetta væri áhyggjuefni og svo framvegis. En það var nú þannig að árið 2015 að þá styrkir SFS Hrönn Egilsdóttur í sínu rannsóknarverkefni, 3 ára rannsóknarverkefni súrnun sjávar og ég held að það hafi hreinlega verið fyrsta rannsóknin í heiminum á þessu vandamáli. Þannig að þetta er þetta er nú ekki löng saga en þetta er áhyggjuefni og við eigum svo sannarlega að taka þetta alvarlega. Mér finnst hins vegar gott og ég hef séð það í kynningum Hrannar, maður vill alltaf eiga sér einhverja von í svona stórum vandamálum að heyra hvað er hægt að gera
Og mér fannst það áhugavert þegar hún var með sinn fyrirlestur á minni með síðustu sjávarútvegsráðstefnu að þá var nefnd að tala sko fiskveiðistjórnunarkerfi sem slíkt hjálpar til. Þannig að ef við getum talað fyrir íslensku fiskveiðistjórnunarkerfi á alþjóða vettvangi að fleiri taki þá upp sambærilegt kerfi, að þá mun það hjálpa til við það að gera vandamálið ekki stærra eða umfangsmeira en það þegar og jafnvel þá draga úr þessari súrnun. Þannig að það er svona litli munnbitin við það að borða heilan fíl, að byrja á einum bita, eins og einn plastpóki, ef hver og einn hugsar eitt rör, það skiptir ekki máli, en ef allir hugsa þannig. Það er sama með súrnun hafsins, það hljóta allir að geta lagt sitt af mörkum og þá sérstaklega við sem erum að nýta hafið. Svo annar þangi líka sem ég langaði nú reyndar að nefna að þetta ekki að mínu viti, ég sá nú grein í gær eftir Árna Finnsson undir yfirskriftinni Ímyndarherferð SFS og ég lít ekki á þetta sem ímyndarmál. Ég lít bara á þetta sem ákveðna kúltúrbreytingu og stefnu sem að samtökin og atvinnugreinin þurfa að marka sér. Og þetta ekki nýtt. Samtökin LÍÚ á þeim tíma, 1998, settu sér umhverfisstefnu. Það var farið í herferð í kjölfarið einmitt plastið í sjónum, skaðsemi þess. Þannig að þetta búið að vera samtal af hálfu sjávarútvegsins sem hefur verið í gangi lengi. En við verðum að gera betur og eigum að gera betur. Og ég vona að eftir næsta ársfund að þá verðum við komið svona búin að dusta rykja stefnu sem sett var 98, færa hana til nútímans og gera miklu mun betur. Fyrir takk. Þá það þannig að hann heitir Sölvi. Þá það þannig að hann heitir Sölvi sem er úti með mikrofóninu og bara til þess að árétta að það er bara ein umferð af fyrirspurnum. Við erum mörg í pallborðinu þannig að það verður ekki svona fram og tilbaka. Ég sé að það er komin hönd á loft hér. Og bið alla sem að fá mikrofónin að standa upp og kynna sig með nafni og það á við alla, þannig að jafnvel þó að það sé Heimir Hallgrímsson hversu þjóðþekktir sem menn eru, allir þurfa að kynna sig. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri, mætti ég aðeins kannski bara áður en þetta gerist. Það er svo mikilvægt að við höldum sögunni til haga. Við segjum söguna rétt. Að Hrönn, hún stóð á herðum risa sem var Jón Ólafsson sem raunverulega orðin mjög merkur í vísindarsögunni. Þannig að það er ásí lengri sögu. Ég held þessi bara mjög mikilvægt að höldum þessi til haga. Já, nótur þetta hjá þér. Þú fara orðið aftur en nú orðið þið sjálf. Takk fyrir góðan fund. Svanur heiti ég Guðmundsson. Mér langar að spyrja einmitt súrnunina og hvernig við getum beitt okkur í því. Ég vil hvetja andra til þess að googla meira heldur súrnun hafsins. Það súrnun sjávar sem algengara notað í fræðigreinum og kynna sér það sem Hafrannsóknastofnun hefur gert og Unnsteinn Stefánsson og fleiri vísindamenn því að við erum mjög framarlega á því sviði hér á landi. En mér langar til að spyrja því ég hef miklar áhyggjur af áhrifum súrnunar á vistkerfi hafsins og á heimsvísu og við viljum okkur leitast alltaf til þess að horfa á loftslagið og CO2 mikið umræðinni. Okkur þykir ekki tiltökumál að urða 260.000 tonna drasli og ætlum bara að geyma það inn í framtíðina í stað þess að endurvinna það allt saman. En mér langar að spyrja Halldór sérstaklega því að þú hefur verið á alþjóðavettvangi og unnið að loftslagsmálum. Hvernig getum við komið hér á landi þeim skilaboðum til heimsbyggðarinnar að við vinnum að rannsóknum á hafinu og vistkerfum hafsins hvað varðar þá einstaka þætti eins og súrnun og fleiri þá þætti sem að heimurinn virðist ekkert vera að fylgjast með. Því að þetta hefur alveg ótrúlega mikið áhrif af breyting á síðustigi hafsins og þakka Andri fyrir það að taka þetta mál upp. Þó mætti bæta vísindaþekkinguna. En hvernig getum við komið þess á framfæri og gert eins og þú sagðir verið leiðandi á þessu sviði? Takk. Eru fleiri hendur á lofti? Tökum þetta allt í einu þarna sé ég fyrir. Já, ég heiti Jón Nordqvist
Mér langar að spyrja Andra Snær að því. Þar sem að hann mikill baráttumaður fyrir minnkun CO2. Hvers vegna setur þið Andri Snær upp á móti vistvænum orkugjöfum eða eins og Hvalárvirkjun sem dæmi? Ok, fleiri hérna, og ég ætla að taka það fram líka, við erum með svona bjöllu þannig að það kemur ekki neinum ávart ef það hringi bjallan þá þýðir það að mínútan er liðin. Gjörðu svo vel þarna já aftast. Fyrirgjöð. Hæ, ég heiti Ásta Mokk og ég er með spurning til hans Eiríks. Þú varst að ræða áðan að allir þessi hluti sem þið gætu gert, bara jú við gætum hugsað okkur hérna að planta skó, við gætum hugsað okkur, fyrirgjöð, Gunnar Tómasson. Og hérna, já, við getum hugsað að gera allir þessar hluti. Af hverju það ekki byrjuð? Þú veist, eftir hverju það bíða að planta þessum skóum og, þú veist, ég veit ekki, einhvern veginn finna út hvernig hægt að metanvæða flotana einhverju leyti. Þú veist, mér langar bara að vita af hverju ekki. Það eru fleiri sem vilja hafna sig eina hönd komna upp. Komið sæl, Tómas heiti ég, Bláa hernum. Þakkaði fyrir Gunnar minn að minnast á þetta. Mér langar þess að skora á þá sem hér eru inni og hafa eitthvað með sjávarútveg að gera. Já, ég ætla að byrja því að þakka fyrir frábæri erindi. Að mér finnst að sjávarútvegurinn ætti að einsetja sér það að eiga eins hreint haf og hægt og stefna á það að plasthreinasta landhelgi í heimi sé landhelgi Íslendinga. Og til þess að þetta geti orðið að veruleika þá þurfa að vinna saman sem þjóð. Og nú Blái herinn 25 ára og búinn að vera að vesenast hérna í fjörum landsins og það sirka 1 tonn á kílómeter af drasli sem þarf að fjarlæga. Og það kostar heilmikinn pening að fjarlæga þetta. Þannig að sjávarútvegurinn á Íslandi hann á að kaupa ruslið úr fjörunum og tala það og auglýsa það út alla jarðir. Þannig verður ímyndarauðgandi verðgildi sjávarfangs frá Íslandi okkur til framdráttar í framtíðinni. Þetta langaði mig að koma fram fyrir. Takk fyrir. Frábært, kannski 1 eða 2 viðbót ef það einhverjar hendur á lofti. Nú, ef svo ekki þá að það að byrja á því, Halldór, að þú fáir að klára þessa frásögn, kannski bregðast við ykkur sem að komið þetta fram í fyrstu. Það er að gera úr sætunum, eða ekki? Já, bara úr sætunum, gjörðu svo vel. Já, ég byrst nú velvöringar að vera að gjamma fram í hérna. Mér svo mikilvægt að við skiljum aðeins söguna varandi Súrnun hafsins. Því að þetta á sér aðeins lengri sögu vegna þess að auðvitað hefur lengi verið áhugi á þeirri staðreynd að hafið hefur raunverulega tafið fyrir veðurfarsbreytingum og loftslagsbreytingum með því að taka þriðjunginn af öllu gróðurhúsalofttegundir koldíoxíði sem þið sendum út í andrúmsloftið. Þannig hafið búin að vera svona buffer og gefa okkur tíma. Og þess vegna búið að vera rannsóknir lengi, það voru sérstaklega mikill áhugi á svæðinu hérna kringum Ísland vegna þess að hér djúpsjávarmyndun mikil og þannig ég vildi bara halda þessu til haga með Jón Ólafsson og hann efnafræðingur og spurningin sem kom hérna fram held ég mjög mikilvæg. Hvernig getur Ísland komið þessum skilaboðum til heimsins? Og það eiginlega byggist fyrst og fremst á glærunans andra. Við erum fyrst og fremst haf. Og þegar okkar þjóð lætur í sér heyra og ég vil ekki gera lítið á því sem hefur verið sagt. En það hefur verið svolítið kurteisishjal þennan vanda. Og það hægt að læra töluvert mikið af þessari reynslu sem leiddi til Stockholmssamningsins þrávirk lífrænefni. Ísland bankaði upp á með öðrum þjóðum og það sem skiptir mjög miklu máli að við stóðum sem í þessu voru, ég nefndi nú Magnús Jónasson sérstaklega vegna þess að þetta var nú hans svona, hann hefur brunnið fyrir þetta mjög lengi og vegna þeirra þekkingar sem hann hafði.
Og þess vegna sko þekking þarf náttúrulega að leiða til þess að fólk gera eitthvað. Og það held ég það sem Ísland þarf núna að gera. Ísland þarf að vera með meira heldur bara eitt paragraf í ræðu utanríkisráðherra á vettvangi Sameinuðu þjóðanna. Ísland þarf bara svolítið að fara að berja í borðið með súrnun hafsins. Og vegna þess að þetta það stór áhætta sem við erum að taka, þetta það stór tilraun að það óábyrgt að ráðast í hana. Og þetta líka sérstaklega mikilvægt, það eitt sem þarf svona aðeins að gera eitthvað grein fyrir. Það eru ýmsar hugmyndir uppi að það sé þetta hægja á hlýnun jarðar með því að grípa inn í veðrakerfin beint og fara líki eftir eldgosum og senda kælandi agnir upp í heiðhvolfið líkt og eldgos gera. Og það ég skítræddu við þessa umræðu vegna þess að hún getur farið algjörlega á böndunum. Og þar einmitt dæmi lausn sem að leysir hlýnun en súrnun heldur áfram. Vegna þess að þetta vinnur ekki á þessi grunnvandanum sem uppsöfnun, að við erum búin að taka kolefni sem var við erum búin að taka úr hægu hringrásinni, hægu kolefnishringrásinni, kolefni og dæla því inn í hröðu hringrásina sem andrúmsloftið og hafið. Og þess vegna, og þetta fyrst og fremst, og það vaknar kannski þessi spurning, hvernig passar umræðan súrnun hafsins, eða súrnun sjávar ef það hljómar betur í sumra eyrum. Þetta viðbótar ástæða fyrir því að leggja áherslu á skjótar aðgerðir. Og þess vegna ætti Ísland, og þarna höfum við líka styrk. Við getum sagt, það þarf ekki svona mikla olíu að ná í einu andskotans fisk. Svo má maður blóta hérna. Í alvöru, og mér fannst alveg frábært að hlusta á Gunnar, vegna þess að þetta hefur verið mín tilfinning lengi. Ég þekki þetta fólk. Og þess vegna eins og mér svolítið aðalatriði sem að Gunnar sagði, ef við bara ákveðum, þá fara hlutinir að gerast. Og þess vegna, ég loka orðin í þessu, ég vil ekki vera hérna í einhverju predikun, en það skiptir mjög miklu máli að byrja á nauðsyninni. Það upphafspunkturinn. Hvað þarf að gerast? Og þegar maður búin að ákveða hvað þarf að gerast, þá getur maður að fara að spyrja hvað þarf til þess að verði. Við förum svo oft fyrst í fýsileikann, þetta mögulegt, og þegar það var ákveðið í París og allar þjóðir jarðarinnar sameinuðust það að það þyrfti að setja bremsu á loftslagsvá, þá gat enginn það sem þar inni sagt að þetta væri gerlegt. En það snerist umræðin ekki það hvort það væri gerlegt, þetta snerist þetta væri nauðsynlegt. Og þar byrjar, síðan gerur það gerlegt. Takk fyrir. Mér langar að spyrja þig, Greta, kannski að kommentara örstutt á það sem hefur verið að koma fram og kannski ykkar reynslu varðandi svona markaðsþrýsting á umhverfismál og vilja neytenda til þess að greiða umfram lægsta verð ef það svona umhverfislega ábyrgt. Já, það sýnir sig að fólk tilbúið að borga meira fyrir vörur sem eru samfélagslega ábyrgar. Þannig að það alveg framtíð sem við sjáum. Ég reyndar á einu svona öðrum fundi þar sem þetta var gagnrýnt og það einhver kvíði að það geti ekki allir átt efni á þessum vörum. En þetta bara að við sjáum að yngri kynslóðin sem eins og kom fram viðskiptavinir framtíðarinnar og þeir sem það hópurinn sem mest umhugað og mest meðvitaður hvað í gangi. Þannig að eins og ég segi, það þurfa allir núna að leggja sitt af mörkum, segja frá því eins og Heiðrún sagði, hvað þið eru að gera, því að sjávarútvegurinn að gera helling, ekki það að það sé ekki nóg eftir, en að segja frá því þannig að fólk sé upplýst hvað í gangi og ég held að það hjálpi líka í baráttunni því það vekur fólk meira til umhugsunar. Þannig að því fleiri sem að tala þetta, því fleiri sem að segja frá því að gera, því meiri umfjöllun og vitundavakning verður. Já, Andri. Já, ég ætla að svara spurningum frá því áðan. Hvað heitir þú? Svanur. Svanur, já.
Hvar starfar þú? Já, ég ætla að mótmæla því sem þú sagðir varðandi vísindaþekkinguna vegna þess að glærurnar sem ég sýndi koma frá Jóni Ólafssyni og Hrönnu Egilsdóttur. Þetta er ekki mínar rannsóknir á sýrustigi hafsins og í 10 mínútna máli er ekki hægt að fara djúpt ofan í vísindin, en ég held að allir skilji grundvallarmálið að hvort sem hafi fer niður í 7,9, 7,7 að í lógaritmískum skala þá er þetta svo stóra breytingar að það getur orðið hrun í lífkeðjunni og þannig að ég ætla bara að mótmæla því og setja graf undan þessu málflutningi vegna þess að þessir rannsóknir á aragonítmettun sem hafa áhrif á bara grundvöll kalkmyndandi skeldýra í hafinu að þetta eru vísindalega rannsóknir sem ég vísa í og allt í bókinni á mér er yfirlesið af sjávarlíffræðingum Jóni Ólafssyni, Hrönnu Egilsdóttur og bara leiðandi fólki á þessu sviði. Jón Ólafsson einmitt hann á lengstu mælingarröðina á sýrustigi hafsins sem nær frá 1980. Það er til 2 svona mælingarrunur og það er stefna í sömu átt og er ástæða til að taka alvarlega. Varðandi Hvalárvirkjun þá er aðal nýting á raforku á Íslandi núna í Bitcoin. Það er 150 megawatt sem fara í Bitcoin. Bitcoin er eins og skrattinn hafi ákveðið að gera veðmál við Guð til þess að rannsaka hversu sturlað mannkynið raunverulega væri. Þannig að það var búin til formúla rafmynt sem er þannig að hún dælir út einni mynt á 10 mínútna fresti eða svoleiðis og því meiri orka sem fer í hana þeim mun hægar kemur út ný rafmynt. Þannig að þú bætir einni Hvalárvirkjun við leitin að Bitcoin þá hægist á Bitcoin útkomunni sem nemur einni Hvalárvirkjun. Þetta er eitthvað sturlað kerfi, það fara 70 teravattstundir. Það sé alvirkjað Ísland væri cirka 30 teravattstundir. Núna í dag fara 70 teravattstundir á heimsvísu í leit að Bitcoin. Þannig að þó þú bætir við hreinni orku að leita Bitcoin, þá skila sér ekki fleiri Bitcoinar. Það er engin rök í þessu, þetta er algjörlega sturlað. Þannig að já, ég er algjörlega á móti því að við séum að taka þátt í þessari sturlun. Og vélarnar sem eru notaðar til að leita Bitcoin verða ekki nýttar til þess að reikna út neitt annað, þær eru sérhannaðar til þess að reikna bara út Bitcoin. Þannig ef það hverfur, þá notum við þessi gagnaver ekki til þess að reikna út vísafærslur eða neitt annað. Það eru bara optimiseraðar í að leita Bitcoin. Og jú, ég getur sagt að við varum ekkert að nota í kísilverksmiðjuna United Silicon. Já, kannski verður það best fyrir heiminn, ég veit það ekki, eða kísil er að bakka. Ég held að við séum komin í ákveðið öngstræti í þessum virkjanamálum, því miður. En já, þannig að þetta er mín svar. Já, það bara væri aðeinslegt að halda bara bæði fyrirspyrjendur og þetta er náttúrulega greið með að menn skrifa ódöðlega bók og það er ennþá að tala um hana þó að nýsjum komin út, sko. Það er ekki skrítið að spurningarna komum hitt og þetta, en við ætlum að reyna að halda okkur við umhverfismálin sem tengjast sjávarútvegi og mér fannst kannski alveg þess virði að beina því til þín Gunnar, sko, hvort að þetta sem kemur fram varðandi Bláa herinn, þessa hugmynd til dæmis að sjávarútvegurinn kaupi ruslið og fleiri þeim dúr og kannski og hvað eina sem þeir eru dottið kannski í hug við að heyra hinna framsögurnar svona út frá manni sem í þessum rekstri. Já, kannski spurningin þarna af hverju var ekki byrjað að rækta. Ég sagði að ég hefði verið í búskap í gamla daga, þannig að við kunnum þetta alveg. Það eru einhverjir í sjávarútvegi byrjaðir að rækta, til dæmis repju, og svo einhverjir byrjaðir að rækta á þess að segja frá því. Þannig að það er alveg byrjað, en við höfum aðalega verið í því bara að slökkva elda og reyna að eins og til dæmis bara við þurfum að leggja niður allar kælimjöluna hjá okkur og kaupa nýja og þannig að við verðum svolítið í slökkvistarfi til að byrja með. En það er alveg rétt, þessi spurning á bara vel rétt á sér. Akkur erum við ekki byrjað að gera meira heldur en við erum að gera. Við þurfum bara að gera það. En ég er miklu sáttari við það að kolefnisgjaldið færi bara til Bláa hersins og þau færi í þetta. Þannig að við bara keyptum það út, annarkvæmt borgum við bara Bláa hernum og öðrum sem að hreinsa fjörurnar og þeir heldur að vera að borga þetta í eitthvað skatt sem verður ekkert úr. Það er miklu meira, við fengjum miklu meira út úr því, þannig. Og svo líka það
að þó að við nýtum hafið og annað þá náttúrulega fullt af ruslið að fjúka bara af landinu og ekki síst núna þessa dagana hérna úr Reykjavík. Og ég kannski... Þannig að það þurfa bara allir að taka á þessu. Herru, kannski ef ég fæ aðeins að bæta við. Ég held að þetta snúist líka svolítið sko hringrásina. Það maður með fyrirtæki eða einhverja ferla, ok, einhvers staðar kaupir maður hráefnið, svo nýtir maður það, kostar maður sem maður sé að kaupa vélar eða skip, hvað ætlar maður að gera við skipin þegar þau eru úreld og hvað ætlar maður að gera við innréttingarnar? Hvað getum við gert til þess að minnka áhrifin á okkur? Ég held að maður þarf fyrst að horfa á það, í sínum eigin rekstri, hvar maður getur tekið til og eins og segja, það eru endalaus verkefni. Þegar maður er búinn, eins og segja, bara herðu, ok, þetta stendur út á eftir árið, þá getur maður kolefnisjafna það, með því að með votlendissjóð eða með kolfið eða einhverjum öðrum, en það náttúrulega skiptir miklu meira máli að finna hringrásina í sínu kerfi. Hvernig ætlum við að gera hana betri þannig að við minnkum áhrifin frá okkur, ekki bara kaupa okkur einhverja betri samvisku. Þannig að ég held að það skipti rosa miklu máli og líka varðandi sorpið, við þurfum líka að fara að horfa á rusl sem auðlind. Það eru verðmæti í sorpinu okkar og í ruslinu okkar. Hvernig getum við þá fundið leiðir til þess að endur vinna það og helst þá bara hérna líka heima. Kannski getum við notað eitthvað góð orku til þess að endur vinna efnin hérna heima sjálf í staðan fyrir að flytja út til endurvinnslu. Má ég kannski skjóta inn í þetta líka stuttlega, að því að mér finnst þetta mjög áhugaverðar og góða spurningar sem komum bæði frá Ástu og Tóma. En mér finnst við þurfa að byrja með þetta að horfa á þetta fyrr, þetta er ekki spurning um að bara planta, þetta er ekki spurning um að kaupa rusli úr fjörunum, þetta er spurning um að maður leysir sig ekki frá vandamálinu með því að planta bara trjá, þetta er spurning um að draga úr olíunotkuninni fyrst og fremst. Það sem eftir stendur er það sem við getum kolefnisjafnað og vilji stendur til. Með rusli í fjörunum, verkefni hlýtur að vera það að ruslið á ekki að rata í sjóinn, númer 1. Þannig að mér finnst við verða dálítið að gera átak þar og ég held að þar getum við sem atvinnugrein svo sannarlega bætt okkur með betri menntun, endurmenntun af hálfu okkar fyrirtækja, sjómanna. Það eru 1000 aðilar sem að yrkja sjávarauðlindina. Þeir eru misvel í stakk búnir til að endurmennta sig og mennta sig í þessum fræðum og hvernig við getum gert hlutina betur og þar held ég að við sem til dæmis samtök getum lagt okkar lóð á vogarskálarnar. En ég held að við verðum alltaf að byrja þarna og svo getum við sagt okkur það sem út af stendur, það er ennþá rusl í hafinu, sannanlega, hugmynd Tóma góð í þeim efnum og við höfum svo sem átt í samstarfi þetta, en líka bara þessi þangi, við ætlum ekki að planta okkur frá vandamálinu. Það þarf að draga úr olíunotkun, við þurfum að fasa út kælimiðla. Ég veit að það er kannski ekki vinsælt á svona umhverfisfundi að segja það, en það verður líka að vera eitthvað business í þessu. Það verður að vera eitthvað sjávarútvegur sem flytur út, býr til eitthvað verðmæti. Það verður að vera neytandi sem vill þá kaupa vöruna, sem kostar þá meira að framleiða ef við ætlum að vera heimsmeistarar í umhverfismálum, þá kostar það. Og þá þarf að vera eitthvað sem borgar fyrir það. Annars verður í raun ekkert að tala í sjávarútvegi ef við ætlum bara að leggja kostnað á greinina við það að verða umhverfisvænasti sjávarútvegur í heimi ef enginn vill kaupa vöruna. Þannig að þetta er business líka og maður verður bara að segja það. Þannig að sjávarútvegur til þess að draga úr sínu umhverfisspori þá verður hann í færum til að fjárfesta. Þannig draugum við úr olíunotkun, þannig getum við fasað út þessa kælimiðla sem að hafa þessi áhrif. Það eru þessir þættir. Og þeir eru kannski ekkit rómantískir að tala þá en fjárfesting er stóri drifkrafturinn í því hvernig við draugum úr okkar umhverfisspori. Kannski bara örstutt, það er mikilvægt að við tölum mjög skýrt þegar við tölum kolefnisjöfnun. Ég tek undir allt sem hér hefur verið sagt. En kolefnisjöfnun er miklu meira núna í umræðunni heldur hún hefur verið. Ég held að það er mjög mikilvægt að við slítum hann ekki úr samhengi við hinn 3 skrefin. Þetta eru raunverulega 3 skref. Að það er að skilja kolefnissporið, draga úr kolefnissporinu og síðan það sem ekki er hægt að draga úr að jafna. Og allt er þetta mikilvægt en það er mjög mikil freisting að hoppa beint í 3. skrefið að jafna. Og það er við erum að skoða í loftslagsráði aðeins viðskipti með kolefniseiningar í íslensku hagkerfi því það er mjög mikilvægt að þetta verði ekki samkeppnis það sé litið að horta á samkeppnissjónarmiði þessu
Þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt. En passið ykkur á einu. Ég á alltaf svo erfitt með að muna hvort ykkur heitir Ragnheiður eða Ragnhildur, vegna þess að þetta byrjar á Ragn. Það er svo mörg orð sem byrja á kolefni. Kolefnisjöfnun, kolefnisbinding. Kolefnisjöfnun og kolefnisbinding er ekki það sama. Það er mjög oft sem að það er lagt að jöfnu. Kolefnisbinding er þegar þú kemur kolefni sem er á villigötum. Það er á villigötum upp í andrúmsloftinu. Það er alltaf mikið af því þar. Það er að koma í fyrir, annarkvort í bergi eins og gert með Carbfix upp á Hellisheiði eða með ræktun og þá er fyrst og fremst verið að koma í fyrir varanlega í jarðvegi eða í timbri sem er varanlegt. Þannig að kolefnisbinding er rosalega mikilvæg. Ekki öll kolefnisbinding er endilega kolefnisjöfnun og ég held að það sé bara mikilvægt að við ruglum þess ekki saman. Því að ég held að það sé mjög spennandi fyrir sjávarútveg að rækta landið. Og ég held að það þurfi ekkit endilega að vera kolefnisjöfnun, heldur framlag til þessa. Og svo verð ég bara að segja hugmyndina frá Tómasi. Ég vann hjá loftslagssamningi Sameinuðu þjóðanna sem er í Bonn í Þýskalandi og okkar brand er UNFCCC. En frægasta brandið frá Bonn er Haribo. Þið hafa öll étið Haribo. Og þegar við fórum að koma okkur fyrir þarna á Rínabökkum, þá tók ég eftir því þegar fór að hausta að þegar hestlinhetturnar féllu til jarðar, þá voru bara Þjóðverjar út allt að tína þetta upp. Og ég var að hugsa, er þetta svona rosalega gott? Hvað er það sem gerir það? Og þá var það bara það að forstjóri Haribo, hann átti líka dýragarðinn í Köln. Og aparnir, þeir elska hestlinhettur. Og hann sagði við Þjóðverjana, ef þið komið með hestlinhettur, þá skipti ég því kíló fyrir Haribo. Þannig að þú gast fengið Haribo bara það fjall af trjánum. Sko, þannig að ég held að við ekki missa sjónar af því að það geti verið hægt að gera þetta svolítið skemmtilegt að fara í fjörðina. Ég veit að það er mjög skemmtilegt nú þegar, en ég held að það að kaupa tilbaka það sem er á villigötum, þetta efni á ekkert að vera í sjónum. Við ætlum að ná því á land og ég oft tala við Tómas og ég veit að rusli hér er ekkert endilega frá okkur. Það kemur við að og menn þekkja veiðarfæri. Þannig að ég held að þetta sé mjög spennandi. Það á ekki að vera bara sjávarútvegurinn sem kaupir þetta. En þetta gæti verið mjög skemmtileg leið til þess að styðja til dæmis við íþróttafélagið í bæjarfélaginu eða skólan. Takk. Má ég ætla að beina einni spurningu til þín, Andri Snær. Varðandi, það hefur komið fram á nokkrum þar á meðal þegar svo sem svona kannski eitthvað ákallu það að Ísland plassir sig sem forystuþjóð í þessum málefni umhverfismálum á hafinu. Spurningin er kannski bara að ræða þá hugmynd og hvernig við erum stödd núna til þess að geta tekið slíka forystu. Ég varðandi kannski snertiflöt til dæmis útgerðarinnar við almenning og þegar ég segja á þann að ég er árbæingur og sá ekki hafið fyrir að tvítugur þá var það smá grín og það er samt smá alvara í því að ég var að fara yfir bara listan af skólafélögum, bara 100 í mínum árgangi Árbæjarskóla og fyrir ofan og neðan. Ég held að það sé kannski 1 sjómaður, hann er í Noregi og það er svo merkilegt að fara frá því að vera þjóð sem er bara alveg bara gegnsósa í tengslu við hafið og auðlindin og allt þetta yfir í að vera orðin svona hátæknivædd og skipin orðin bara einhverjar massívar maskínur og svo einhvern veginn algjört tengslaleysi við auðlindina. Við erum hægt að vinna sumarvinnu í fiski af því að Marel er búið að taka tæknivæðingin og eru bæði búin að fækka sjómönnum, fækka starfsfólki í atvinnugreininni og þannig að það er komið tíma einhvers konar uppfærslu hvað var það tenginguna. Þannig að næsta tenging okkar við hafið er þá í rauninni ekki gegnum þennan heiðarlega hátt eins og við gerðum sem úlingar þegar ég var að vinna í trjónukrabba í Út á Granda. Ég held að sé mjög fáum Íslendingum sem hafa verkað trjónukrabba heilt sumar. En það var svona mín snerting á sín tíma. En við erum hægt að gera svona náttúrulega. Þannig að næsta tenging er í rauninni gegnum menntakerfi þegar við verðum orðin líffræðingar jú, við verðum áfram sjómenn og áfram útgerðarmenn. En til þess að fjölga í greininni þá þarf áhuga ungs fólks á því að koma inn og nýta þessi verðmæti. Og þar finnst mér í rauninni út frá fyrirlestrinum áðan að tengslaleysi er svo mikið í gagnvart
ef ég sé bara börnin mín renna gegnum menntakerfið, það kemur hvergi snertiflötur. Ég var í Galway á Írlandi daginn. Galway mikil, ég var svona framsögumaður á Galway Science Festival. Galway mikil borg í lækningatækjum. Þeir búið til mikið af lækningatækjum. Og þarna voru allir krakkar í Galway voru þannig komnir á hjartaþræða gegnum leir og fikta ykkur lækningatækjum. Vegna þess að það var þeirra hugmynd að þannig fengju þau krakkar til þess að fá áhuga á því. Og ég fattaði allt í einu, ég kemur frá heilbrigðisfjölskyldu, ég hafði aldrei pælt í hverslega rosalega græjur mitt fólk að vinna með. Eða langa til þess að búa til þess að græja. Ég bara fattaði tengslaleysi þar líka, sko. Og síðan var vinur minn að sýna mér fiskvinnslustöð daginn og ég sá þessar klær sem að Marel býr til þessar róbóta til þess að optimisera fiskiflakið og hugsaði, já, strákurinn minn sagði þetta þegar hann 12 ára, þá myndi hann langa til að búa til svona róbót og þá fengi ég meiri áhuga á stærðfræði og svona fyndi einhverja ástæðu til að vera verkfræðingur og ég geti sagt við hann, já, lærði stærðfræði vegna þess að þá getur búið til svona róbót í framtíðinni. Og mér fannst kannski vanta og við varum að tala hvað við erum slök í raungreinum, hvað við erum slök í líffræði, að ég held að þessi örvunarþáttur hafi einhvern veginn ekki verið til menningarlega hjá okkur. Við erum góð í fótbolta, við erum góð í listum, en það er ekki náttúrulegt að fyrir krakka sem að hafa svona einhvern veginn, að þessi snertiflöt vantar bæði líffræðilega og líka hvað var það kannski þennan dýpri þátt sem væri þá í gegnum menntakerfið að fara að starfa að hafinu. Þannig að það væri mjög áhugavert að brúa það bil á einhvern nátt og svona auka og örva þennan þátt sem að geti verið eins og Galway Science Festival geti verið bara svona ágætis fyrirmyndur það, sko. Ég langar þess að spyrja þá, fyrir nú að líða að lokum, en þeir sem eru, af því Heiðrún talaði businessin og þeir eru tvö sem eru í businessinum, Greta og Gunnar, hversu verðmætt væri það, myndið þið halda, væri það verðmætt að það væri almennt álitið sem svo að Ísland væri fremst í heiminum í umhverfismálum sem í sjávarafurðum, væri það verðmætti sem myndi skila sér í söluverðmæti? Kannski byrð bara þig, Greta, fyrst upp að svara þinni tilgátu það. Já, ég held að það sé ekki nokkuð spurning að þegar þú ert með vöru, við sjáum það bara að gæðavörur, lífrænt ræktaðar eða hvað annað, þær seljast að hærra verði, það er það og það er sama með, eins og segi, ef við getum einbeitt okkur því að vera fremst í þessu sem ég held að við séum alveg í dag, en það er alltaf spurning hvenær kemur samkeppnin og nær okkur, að þá þurfum við að gera enn betur og það er ekki nokkuð spurning að það skila sér. Já, ég kannski aðeins allar skoðun, en jú, það er alveg rétt að það vistvæna vörur og annað, þær eru hærri verðum og þú kemur inn í matvörumarkaði, þá er oft eitt hot fyrir svona dýrari vöru og það er fólk sem sækist eftir þessu. En svona megin hópurinn, að hann kaupir oft það sem er hagkvæmast fyrir heimilið, það sem er best og það er bara að hugsa frá degi til dags. Og við bara marka það því að við erum að veiða annars vegar með trolli og hins vegar með línu og línufiskurinn er eftirsóttastur og það vilja allir fá línufiskin af því að hann er svo vistvæn, miklu vistvæn en það hitt en svo þegar maður segir verðið þá kemur hik á menn og segir já, en við viljum hann en við viljum kannski ekki vera að borga miklu meira fyrir hann. Það er svo lítið, við erum svolítið þar ennþá en kannski eru þetta að breytast núna bara með því að fólk farið að hugsa þetta miklu dýpra heldur en það gerði bara fyrir stuttu síðan. Ég held að koma aftur inn á þessa fræðslu að því að viðskiptavinurinn út í búð, hann er ekki átt sig á því hvort þetta sé fiskur sem er veiddur í línu eða hvort hann sé veiddur á miðum sem eru einhver ormar og þess vegna er að meðhöndla þeirra á betri hátt og þess vegna, en það er líka ykkar að segja frá því. Þannig að verðmæting getur aukist. Já, ég er alveg sammála því að það er eitt af því sem okkur skortir mjög á hér á Íslandi, það er að sameinast það að markaðssetja okkar vöru. Við erum lítið að gera það, við látum eiginlega öðrum það meira eftir, til dæmis eins og Norðmönnum, þeir hafa tekist það mjög vel,
En það er svo skrítið að þeir vinna meira úr sinni vöru heldur en við. Við vinnum miklu meira úr okkar vöru. Þeir eru að outsourca þessu. Það eru til dæmis Danir og Hollendingar og Pólverjar og Litáar sem eru að vinna úr þeirra vöru. Þeir fá svo að setja merkið á sem að Norðmennirnir eru búin að auglýsa þetta er norsku fiskur og þeir fá þá aðeins hærra verð fyrir það. Og það skilar miklu meira heldur en kannski að það hafa akkurat verið vistvænt. Það er bara hvernig við kynnum okkar vöru. Það skiptir líka miklu máli. Heiðrún, það kannski bjóða þér að greiðast við svona, þetta er nú alveg að vera búið hjá okkur. Já, það er nú bara örstutt. Ég held að það sem að bæði Greta og Gunnar er að segja er ótrúlega mikilvægt að sjávarútvegur getur gert betur í því að vera duglegri við að taka umhverfismálin inn í myndina í sinni ákvarðanatöku í svona daglegum rekstri en ekki síður auðvitað upplýsa neytendur hvað við erum að gera og hvað íslensku fiskur hefur þá fram yfir annan fisk. En mér finnst hins vegar þessi pæling Andra hefurðu æði fyrir hafinu, ég vona að það verði þannig. Þetta myndi mér reyndar aðeins á danski skatturinn er vinsælasti vinnuveitandi í Danmörku að ungmenni hafa æði fyrir danska skattinum af einhverjum ástæðum. Ég vona að það veri þá þannig með fiskinn að íslensku ungmenni hafi æði fyrir því að starfa í sjávarútvegi. En ég hvet allavega þá sem hér eru inni og hafa skoðanir og ábendingar hvað við getum gert betur að senda á netfangið okkar samtal@sfs.is því að við viljum svo sannarlega heyra skoðanir sem flestra hvað sé hægt að gera betur. Við getum alltaf gert betur í dag heldur en í gær. Það er klárt mál. Það eru bara prýðilega loka orðið, bara þökkum innilega fyrir þennan góða fund og sjáumst vonandi sem flest aftur hér næsta miðvikudag. Verið sæl.